Get strong. Get strong. Šukar ake, pakjavale dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal. Ake nadinava ma deka sien šukar hem avdive sien raspoložime, a dokolku na sien raspoložime, sigurno avdive ka amen ka ova odola kola so ka raspoložina tumen. Znači, jekhe šukar emisija, jekhe stvarno super gostencar, superiozno gostencar, kova so ka ovel amen, znači, i adava šajipa te asada, pa i hari te ova tužno da, a i te posetina amen da hari ko purano vreme, znači, te irana amen ko adava niso šužo prva koračno vremija, taro akala emisije, odnosno taro me gostija kola so i tane avdive. O gostija, inače, sar so već najavingjem preko socijalna mreže kola so sine o reklame da, sar so šaj te čitinen upre, podorik, znači, slavinela pe jekh jubileum, jekh jubileum 30 beršengoro, 30 berš. Ka vakera erati sine adava, sarine džanaja, znači, edinstvena, ili te vakera prva, amare romane čhave, tari Šutka, odnosno tari Makedonija, Skopje, kova so ola korkori organiziringe, odnosno, neli, lendar iklilo o prvo komedija, komedija ki romani čhib, kova etabliringe pe doboka jako ki makedonsko populacija, na samo ki makedonsko, normalno i ko sa o phuvja, i normalno sikade amen e Romen ko najšužo svetlo. Kera sine amenge phare, asakerena sine amen, znači, lengere e videoncar da barilem, odnosno alem, uživingem ko adava vreme. Avdive već 30 berš pherdilo, me mora te vakerav, korkori osetinava ma doboka sigate nakhlja o vreme, so zapravo šaj te ol samo jekh baro epiteti amenge Romenge, odnosno sa okole neve generacijenge da, znači, asavke manuša te živinen, odnosno te živinen lengiri i karijera 30 berš, adava i tano sasvim neobično. Adaleske me radujnava ma so avdive, znači, ola da ka oven me gosti. Ajde, te spodelina o live, a me vakerava em garantirinava tumenge deka ka ovel jekh dosta šuži emisija. Zapravo zabeležinaja 30 berš, znači, taro postojba Ajgara Band. Ajgara Band, manuša kola so i te kako pomožinge sa amare pevačenge da, na samo pevačenge, nego isto literature da, ine amen, ine zastupija, potočno tane popoznato taro BTR programa, sa akava kulturno šajipa, znači, avdive ake te kera amenge jekh šuži programa, kova so me verujnava deka maksimalno ka uživina. Ajde te spodelina o live, te ova pana ko pobaro broj, znači, nesebično spodelina o live, ta bi te ova pana ko pobaro broj. Nadinava ma deka tumen da ka uživinen isto sar me. Jekh pozdrav dži ko sa, bi zamolinava režija te šaj te sikavel isto ko ekrani da, neli, o komentarja kola soj pišime akate, selamin kerava em pozdravinava sarinen. Znači, dži ko Dehrani, baro selami dži ko Enko, dži ko Aj Aj, dži ko Remzi Stil, Šeher Sijan, Said, Ramko Mamutovski, Ramiza, jekh baro selami. Ajde, širinen o live, ta bi te šaj te ova pana ko pobaro broj. Nadinava ma deka sar so vakergjum avdive ka ovel, znači, jekh super interesno emisija. Tumen, šukar tano te napomenina pana jekh puti deka tumen ka ovel tumen adava šajipa isto te pratinen amen preku i platforma YouTube, sar ka arakhen, roden Roma Integracion Centrum, mora te ka ovel tumen adava šajipa isto, znači, te pratinen amen i preku YouTube platforma. Slobodno, dokolku isi tumen kefi, korkori tumen te bahtakeren amare avdisutno misafirenge, adalea šaj te, znači, te obratinen tumen ko tele navedime telefonska broja, kola so već muklem amen, ka ovel, znači, ko ekrani isto dikhibaske, agjaar da ka šaj tumen odma te obratinen tumen preku i WhatsApp programa, odnosno WhatsApp aplikacija, kova so sar tumen džanena, neli, poznato tumenge deka besplatno i tano, agjaar da nane te koštinel tumen ništo, a šukar i tano te javinen tumen i te bahtakeren da, neli, isto amare gostenge avdive kola soj tane akate amencar. Me bi zamolinav tumen pana jekh puti, slobodno širinen o live, neli, te šaj te ovel i pana pobaro broj. I povikujnen tumare da dikhutnen, znači, tumare komšien, tumare amalen, preku i platforma YouTube, ali te da ka šaj te dikhen tumenge normalno preku i televizija, ka ačhol da arhivirimo, taka da ka ovel tumen adava šajipa uvek, znači, te khuven i preku YouTube, em te oven isto jekh delo tari akaja emisija. Sar so vakergjum, znači, uživinen ko akala šuže emisije. Nane te zadržina poviše amare goston, eratutno gosten. Znači, jekh baro selami pana jekh puti bičhalava dži ko sa amare dikhutne. Pakivale dikhutne, ajde. Širinen, znači, akala informacije, nesebično, šaj te dikha da katare koj širinela, ake me unapred zahvalinava ma lenge. Po prvo puti akana kingem jekh vaver equipment, hem koristinea akana javer equipment. Nadinava ma deka sa funkcionirela, znači, tehničko šukar, i taka da te šaj amen te počina amare redovno emisijaja. Znači, emisija avdive jubileum slavinaja tari grupa Ajgara Band. Znači, jekh baro pozdrav hem selami bičhalava dži ko Miki. Ake nadinava ma deka ka funkcionirina nekako. Ake gare. Sarine si amare te. Jekh baro pozdrav, Miki. Pozdrav, Cire. Hem o Dišo umorno izgleda, pa adaleske ekvaš sikavela pe. Spremina i torta. I torta, i torta. E, pa adava trebalo sine, Dišo, trebalo sine adava hari pokasno te sikave, ko oven pana poviše džene, da bi te šaj, neli, te uživinen. Da, da. Pošukare, pošukare dok pohari, soske najbari i torta, pa kaske resel, neka resel, kada ka keden pe but posle najsarinenge torta. Dobro, koj spreminde i torta, šaj li te džana? Sar koj? Koj kergja i torta? Kindi, gotovo ili već spremimi nekoj? Gotovo be, mo phral, gotovo, gotovo. Kingen la. Gotovo. Tari vanila, tari vanila. I vanila, i šutka. Dobro, sar početno, ajde, širinen o live, širinen akala šuži programa, sar so vakergjem, mangaja te ova ko pobaro broj, ta bi te šaj te družina amen maksimalno, a tumen ka ovel tumen adava šajipa, znači, te navedina tumenge pana jekh puti o telefonski broj, tele već pišinela, znači, slobodno šaj te javinen tumen, hem te oven jekh delo tumen da tari akaja emisija. Avdive slavinaja 30 berš jubileum, sar so vakergjem, tari grupa Ajgara Band. Zapravo, Ajgara Band, ka šuna po odori ko kratko minuti, a koj sar ale dži ko adava Ajgara Band te formirino. Neka štel ne počave amare, tehnički. Mani si ma samo jekh pučibe, Sevgjul, te šaj sine pre te pozdravinav tute, te pučav akale dujen tele. Da. Nane len dovolno telefonja li khere, ko jekh telefoni so čhiče pe so odoj? Pa na. Pa dinđa le i buca kheral, ama ani romni pali emisija ka paldel. Pa dobro, posebno pointeresno, ađahar disar siem but gužvime. Ama sar be gužvime, gužvime. Ma izvodin gužvime, te dokažina zaedno sijam. Deka sijam složna. Svatinea ma so, phralja, tu te sijan ljubomorno, odova i javer. Dobro, Ado, uzi tute vikine tari Avstralija javeri. Aj sega 2 prema 1 ke bideme. Da. Dikh, ajde, džene, me mangava samo na kratko te pozdravinav e Sevgjule. Sevgjul, kevdžani najava, akana jekh kratko najava samo mange dži ki tute, jekh selami dži ki tute, dži ko klo portali. Selami. Osim so taro sa akala partalja so vakeraja amen, tu edinstveno setinđan tuke Ajgara Bend, bašo te vikine amen, hem mislinav deka o Šutel jekh puti vikinđa amen, hem odova sine. O sasto bašo i pokana, bašo Ajgara Bend, hem mora te vakerav tuke ko samo starti, početok, dat sar tute mora te len primer but amare Roma, soske me sijum sine avdive svedoko te čhaveske. Ma vaker. Kote so pokloninđan leske, kinđan leske o najnevo laptop, odola leskere draguliencar, i cena ne mora te vakerav la, ali naj tani ispod 1300 evra, inače i cena na vakerav la. Te ove sasto, Miki, ov sasto, mo phral. Ajde, na, dobro. Amala, izvini, ka prekinav tu, džane, amen ked ka počmina te kera lafi, teško te prave to muj tu, izvini. Dobro, be, dišo. Me samo isto ko anav sar o Miki, te pozdravinav tu but, but, te kerav tuke seljami, te ove amenđe sasto. I razlika tano so o Miki so kera samo tu vikinđan amen, a koleste na vikinen le, mande vikinen, mamo. Znači, akana valjani te džane koj kozom popularno, i? Znači, džane kozom portalja. Dži odova, sar vikinel pe, Washington Post vikinđan amen. Da. A, barem baro ov sasto tuke, te pozdravinav sarinen, ma naj ma orijentacija, naj ma preglednost, kozom dikhena amen ko momenti, dali tane 1.600.000 ili 1.325.000, na džanava. Pa amen akana momentalno, ajde ma te vakera, soske sigurno ka ovel i poviše, da. Znači, negde duj džene, znači. 55 džene, 55 džene, ali trebalo te ovel poviše. Znači, 55 so YouTube. Ko YouTube da isi amen manuša. Ake pozdravina isto sa amare dikhutnen kola so dikhena amen taro YouTube, da. Ajde me prvo akana, pošto sijum sar domakini, me bi mangav sine o početak te počinava adaleja, kova so ka zahvalinava prvo tumenge so prihvatingen doboka kratko te kera akaja emisija, adaleske stvarno zablagodarno sijum, em osetinava privilegirimo ko akava način, em ki akaja, znači, ki akaja situacija. Dišo, ajde tu te pozdravina. Izvini, mo phral, so ka prekinav tu. Tu vakerđan me sar domakini, so sijam amen haljazija? Na. So ličina tuke amen? Na, na. Dikh, akana, ajde, ko so, me mislinava o Miki ka rodav e Mikestar, soske na dozvolinena te kerav lafi. Adaleske odma ka uključinav me phrale Mike. Miki, na, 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 mo phral. Na, na. Me mangav tu te ove mange vodiči, molim te. Taro adava agoli tro, akana keda dikhe len, ko so posetinel tu, ki savi šou programa. Ajde te dikhav, tikne siem sine, dikhaja sine tikno adava, me mislinava ka sarine džanaja, popularno sine adava. Duj džene uvek bešena sine ko balkoni, ka pomožinav tu. Tom i Džeri. Na, be, Tom i Džeri na bešena ko balkoni. Te posetinav tumen. Sar ko Muppet Show. Muppet Show. O pure taro Muppet Show. Sevgjo, anda ko početok vređine amen, mo phral, ma. Na, pa dikh akana, tu vakeran ko so ličinena mange. Ej, me vakerav tumenge samo ko so akana momentalno ličinena. Ajde te pozdravina prvo e Tire, te pozdravina e Dišo, oven saste so prihvatingen, znači, te oven jekh delo tari akaja emisija, oven saste i normalno te ovel isto sasto Miki da, kola so prihvatinde, čhavalen, tumen sine, znači, nezamenliva, iako palo tumende dale dosta džene kola mangle te kopirinen tumen, ali original peske original, bizo te preterinav, te falinav tumen, čačipnaske ačhilen unikat, hem dengen jekh baro pečati ki amari romani populacija. Adaleske oven saste so, znači, postojnena 30 berš sar Ajgara Band. Oven tumen da saste. I duša mari. Me mislinava deka tano 31 berš, ama okej, 30 te zaokružina. 31, ama mange najjasno. Sar šaj te kera rođendan 30 berš, ked man isi ma 24? Stvarno ne mi jasno, brate. Ne, ne, ne. Ne znam, brate. Adava biološko delo, ka mukave Cirkoske te šaj te objasninel, sar šaj adava 24 beršengoro te slavinel jubileum. 30 berš jubileum. Odova fenomeni e dišoja tano panda pred te počmino, pred te iklol taro embrioni, ov sikavel sine afinitetija. Džana sine deka jekh dive ka iklol asavki životinja ko sveto. Ko smisol, na životinja sar životno, nego suštestvo. Orangutani. Na, na, na. A, dobro. Na, mangum te vakerav asavko nešto, majmun. Dobro, dobro. Nego, i buti tani so asavko suštestvo sine predodredime te iklol. Suštestvo ili insekti, akana bo precizno, mo phral. Ameba. Dobro. Ameba. Dobro. Počminđam biologija, izvini se, Bjul, mo phral. Dobro, me, sar so vakergjum, mukava, znači, akava akana i biološko delo, mukava e Cirkoske, soske džanava deka ov tano najprecizno em šaj te objasninel da čak o bijani. Pa, mukne Cirkoske, ov ka objasninel. Ajde, Cirko. Sar be te mukhe le mange, me te objasninav. Aj objasnin tu, me ka mukav tuke. Tu sar najphureder. Na, na, tu objasnin. Abe, molim te, akana za avtobiografija na Igara Bend, tu sar najbaro, najbaro sian, molim te, objasnin celo. Dikh akana baši avto-, na, na, dikh akana baši avtobiografija, me na džanav soske mande mukhena ma te objasnav. Koga me sijum li tumencar ki Igara Bend taro početok, ake keda bijandile, sar, tu Cirko, Cirko, akana ka vakerav, Cirko, šun ma, akana ka vakerav nešto so nikad na vakerđum le javno, a ni amen but retko kerđam la. U vezi so vakerea, kad počinđe i Ajgara Bend, tu na sian sine ko Skopje, ki Makedonija, tu sian sine ki Germanija papiraši, po kulturno vakerdo. U 80-ite godini, ađare? Na 80-ite, akana ma izvodi. Točno šukar vakerela o Sevgjuli. Na znam tu da sar, džanav deka ki škola sian odlično matematičari, mi ki mislav, ma te phrava odola fermanje, istorija, rođendanja. 89-ta, 90-ta, koga sian sine ki Germanija? 91-va sijum. A 91-va? Pa dobro, da, pa šo 80-ite? Znači, na sine dur, so akana iftira čhivea e Miki. Znači, 91-va. Ajde, vaker. Ake, o prvo album, kad sniminđa pe, samo na kratko te nadovezinav odova so vakere deka na sian sine akate. Znači, e Cirko, Sevgjuli, e Cirko na sine le pojma deka ka kerel pe grupa Ajgara Bend. Soske ov sine, odova vreme, papiraši, ka vakerav odova momenti, pointeresno, jekh slučka. Abe, papiraši. A, papiraši odova vreme ki Germanija. E, odova vreme, ov bičhađa khere pare me dijake. Kaj tano dišo te dikhav le. Gelo, pivo. Vaker mange kova berš sine, ajde, ajde te irana amen stvarno, ajde počina amen, ka zamolinav tek sar Bajron, čhavalen, Bajron o broj ki but, svaka čast sa kalenge kola so spodelinena i akaja šuži emisija, svaka čast, gigantično Bajron o broj. Verinen, sar ka vakere keda čhivea, adava ko Bluetooth, keda merinea. Dobro. O broj keda ovoka Bajrona, a podsetinela ma keda merinea to pritisak, keda čhivea aparati, pa sar džala da, znači, perfektno. Ajde te irana amen ko adala, ale, but kerena lafi, ka čhavalen. Cirko, but kerela lafi, Cirko. Abe, phar o mikrofoni nešto, kad ka pučel le nešto, oja, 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 izgleda mora te phanav. Nema, ajr. E, akana, ajde, s obzirom deka tumen avdive, ili pa te vakerav akana nedavno, neli, 30 ili 31 berš već pherena, sar postojnela i Ajgara Bend, znači, i bi mangav sine stvarno, ajde te irana amen ko adala prva korakja, odnosno prvo adava tumaro početak, te podsetina amen sar sine stvarno, koj alo adava ki ideja, hem sar počingen, akava me na džanava, dži akana na šungjum da te vakeren ko javnost, sar počingen. Pa adaleske bi mangav sine stvarno te džanav. Javnost vakergjam le, mislinava, duj, trin puti, ama ake na kratko, o 2 minuti, znači, ma te la vreme. Znači, voopšto nikas na sine amen ko plani deka ka kerel pe i grupa Ajgara Bend ili nešto slično. Panda sar bekjari e dišo sine le jekh leskiri grupa ki mahala, kad bešela sine telikirija, akana sa o buča privatno sa ka phravav len. Na sine telikirija, be, phraleskoro kher sine. Pa dobro, da, te phraleskoro kher. Sine pe amalencar, znači, me, to Fat, leskoro društvo, hem ola ko lokalno nivo vikinen pe sine hajgara, hajgara, hajgardžije. Znači, uvek kerena sine šala ko lokalno nivo. Hem odova ađahar ačhilo leske. 80 i nekova godina mo phral gelo o Ado ki Avstralija, Sergju, šaj tu džanea le, šaj na džanea le taro slike, ki Avstralija ko Melbourne, hem odova vremena sine amen telefonja, nali, MSN, Messenger, te šaj te dikha amen ko, nego preku videokasete, snimina amen khere, bičhalaja, amen sijam šukare. Posle trin masek resela leske i kamera, okova i kaseta, hem dikhela deka amen sijam fino sa, sniminđa amen, me, o Cirko, o Dišo, mi phen, mi baba, mi tetka sine, Allah rahmet eylesin, mi daj, znači, celo familija snimina amen deka sa i tano šukare. Akana o Dišo hem o Cirko, ola normalno pobare mandar, povozrasno mandar. Bašo ma te ovol, nali, ov tano ki Avstralija kokori, pa akana samo te dikhel, nego te ovel leske interesno. Hem o Dišo, hem o Cirko ale dži ki ideja te asavkeren me phrale jednostavno. Ma te ovol tužno, džane, ma te ovel leske phare, eke dikhela celo familija khedime ko kher. Mande vakerđe, mange, me ni na pendžarav sine e Miki, Allah rahmet eylesin, o Miki, amencar tano ki slika, ki akate isi tu te e džavčea zaedno. Vakerena tu ka ove o taburkadžija, a o Dišo demek ka ovol o, eke tano odova. Da. Oje, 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 slika, oje. O Dišo navodno ka emitirinel sar e džavče, odova vreme, odova sine nešto neva, a o Cirko nešto sine nešto kako, nešto te kerel, zajebancija te asavkera me phrale. Hem amen odova sniminđam le za 5-10 minuti. Ko zajebancija. Hem odija videokaseta so sine pre te bičhalel pe, znači, za Avstralija, sine mi tetka odote, me bratučetija, rodinđe odija videokaseta te bešen khere te dikhel la, soske but asandile. Legarđe la ki Šutka te dikhel la, odova vreme sine videoteka Samanta jekh, jekhutni ki Šutka, mislinava Samanta li vikinel pe sine? Oje. Samanta. Videoteka, hem ola disar lele la te dikhel la ola, da džane komšije, pre sniminđe la hem ki videoteka mukhle la odeja kaseta. Odova delo kote so amen keraja sar hajgara. Znači, amende pojma nane amen. Hem počinđe ola te dikhen o manuša, te len la, te dikhen ko video, kola te iznajminen la faktički tari videoteka. So amen trin džene keda džaja sine ki Šutka ki mi baba, ko gostija, o narodo više pendžarena, ake tane, ake tane vakerena. Amen pojma nane amen so i buti. Tek otposle, posle nekoje vreme, doznađam u stvari deka odeja kaseta tani dikhli, taro privatno, znači, so tano snimume phraleske, sine iznajmimi, o manuša dikhena sine, hem o Dišo alo ki ideja, okej, keda šaj ađahar te iklon disave buća, soske te našti te kera amenge jekh ekipa, hem te probina nešto te kera. Znači, odova tano čisto spontano, posle hari poprofesionalno kerđa pe, so zasluga tari Beter televizija, mora te vakera. Odova mangav te nadovrzinav pe me ko akava momenti. Keda formiringje ola i grupa Ajgara Band, prvo sine i grupa sar rap grupa. O Dišo hem o Miki, hem o čhave normalno tari mahala, sar tančajra, sar igračko grupa, hem ale dži ki ideja te sniminen, odnosno te keren gilja. Odova periodi, čače, so vakerela o Miki ko starti, me na sijum akate. Me sijum ki Germanija, ko navodnici papiraši. Ama papiraši telo socijalno. Džane. I jekh dive, me pojma nane ma, čače da, mande pojma nane ma deka ola u stvari khuvge ko studio, sniminge audio, odoja gili, iklile, počminge ko televizija te iklon, ko porano, ko odova vreme 91. sine baš, na sine akala mobilno, nego telefonsko govornice, džaja pa čak rakjate ko rodeš, pošukar o veze astaren pe, mukhea 5, 10 okola marke, te šune tut khere, te dajaja sarinenca. I tegani keda desingja pe odova, me vrska na sine ma, ni vakergja mange nekoj deka ola bukvalno, aj kerge grupa, hem počinge te giljaven, isi len rap gilja. Em džane sar, odova periodi avena azilanti, ale dise čhave tari Šutka, Roma, odote kaj so bešav sine, beše zapoznajne tu, em mange mišim, ej te dikhe videokaseta, VHS, mukhela mange koj, te akana, so isi ve ki Šutka, so isi ki Makedonija, džane interesinela tu, so isi nevo, ej džane so ake gilja isi neve, te dikhe akala čhave rastur kerena. Te dikhe čhave rastur kerena odore. Ma, mande pak vakerav tuke, pojma nane ma, ni Ni džanava, ni pa ni šungjum, ni pa vakergje mange nešto, a sam ko na phragjam muhabet. Mukhela i kaseta, o video, mukhela la, dikhava len, so ka dikhav, o Miki, o Dišo, hem grupa tančarja, gilja, giljavena. Ačhiljum dikhava. Em akana, o čhave odola, o Roma so ale, mislam so ale odori, objasnena ko sem si 200 godini džanena pe lencar, me na džanava le. Hem čudna, hem ola, o čhave tale super, but tale jako, vamo, tamo, i sar najpaše familija ko sem si, ađahar objasnela len o manuš. Hem me dikhava len, počingjum te asav, hem ov da vakera so asa, vakera pa džane li koj soj tale mange akala, vakera duj džene. Jo, na, me phraja. Počingje te keren ma delino, mislin deka zajebina ma lenca. Vakerava, ozbiljno me phraja tale, vakerava, ma mande veze nane ma deka počmingje te giljaven, misilen gilja, pa nastupinen ki televizija, na džanav ko Vestija, ko Pulsina, ko dova, ta, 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 završingje i gili, spotija te sa isti so snimingje len ko televizija, me počingjum te asav, posle tek, sar te vakerav tuke, ulo dova poaktuelno, pa počingjum te šuna pe lencar, em ađahar iklile, odova prvo, sar vakerav pe singdija ili po jekh gili, pilotke, po jekh, i posle rešingje pe veke 91. ili 92., ađahar sine nešto, ikalgi prvo kaseta, audio kaseta, i znav deka vikinel pe sine aketar, tipično šmekeri, odoja tani prvo kaseta, nali? Me dikhlum sine jekh, na džanav dali adaja i prvo, but purani adate Mike dikhlum le, ama pravo tipi, ono, vrteška li, sar sine adaja jekh spoti, nešto kote tu isto iklilan ki Radio Televizija Skopje ili kaj sine adava, Miki? But davno. Me mislinava deka i čak prvo da šaj tuke adaja. Gili rapersko? Dikhljan la negde ko Facebook posterimi ili sar dikhljan, ili ko YouTube dikhljan la? Oja, oja, ko YouTube dikhlum la. Ako dikhljan man kokori, ako dikhljan man kokori, ako dikhljan man kokori, me retko kokori ikljovava sine, edinstveno kokori so ikljovava. Ako dikhljan samo e Miki, ako dikhljan samo e Miki, me ka vakerav tuke koja gili, ko pulsiranje Miki, keda me ča dikhena, te sa kirena, me bala ušena, me sostenja perena. Bravo. Odoja mange edinstveno kokori so sine, znači, da. E, da. Te kokori sine, na sijane Dišo, me na dikhlum e Dišo dot. E pa, Sevgju, Sevgju, odote sijan harica kasto. Ljubomorno na mukhela sine te iklol ki televizija tegani. Na, na, nema vrska. Odote, Sevgju, sijan harica kasno, soske odova više ola tane ekstra popularno, po Miki pokušingja odote solo. Nema vrska, be, ma te misli, nema solo vrska. Karijera. Nema vrska, mo phral. Šun. Odija gili me otkažinđum ma, soske i romni dikhlja ma khere anđe ma, 66 džuvlja te likak. Na taro so mangen ma, grči ma to sijum sine, anđe ma khere i romni ljubomora, nae tut ikljove, šalina ma. Nego jednostavno mangljum jekh solo gili o Miki te kerel, odija gili, em tegani iklilo. Na, na, nema veze. Ov na, ova vera na sine ova kate. Na počmina te mara amen akana. Na, na, me sijum akate keda. Ako mara amen ka ovel pogledanost, nali? Sevgju, na, hovavela, me sijum akate keda gilagja o Miki, keda me akja dikhena. Znači, sijum akate, tegani baš, a o Miki na deka ov dozvolingja leske o Dišo solo karijera, nego o čhavo čače vredinel sine, soske vokalno tano but pojako taro Dišo. Soske na vakere deka astarđa ma i romni, mi romni te romnjaja, em vakerđa stop. Na. Na sijan televizija. Na, nego. Dobro. I buti taj asavki Dišo. Aj, Miki, vaker be i istina, molim te. Samo istina. Mangjum solo karijera te počinav. Samo istina. Mangjum solo karijera te počinav e grupaja, e, odova mangjum te odvinav ma tutar. Dali uspenđan be mo phral solo? Vaker mange, dali uspenđan solo? Ake istina. Ač akana me phral kerava. Dali tu uspenđan solo, vaker? Istina. Aj vaker akana. Aj, aj vaker. Na, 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 na. E, dobro, ajde prvo te pozdravinav e Dišo. A te vakerav tumenge nešto so na džanava dali o Dišo pamtinela ko jekh bijav dikhlem amen. I mangava akana te koristinav i prilika te pozdravinav el Medina, te čhaja. Evo, mange sasto. Te mi jekh baro pozdrav ake. Znači, pozdrav ake tuke, em te familijake, te čhavenge, te oven mange saste but. E, akana, ake sijam ko pozdravi em čestitke, moram, dužno sijum te pozdravinav me phrale Ramize tari Italija, pošto ka mudarel ma ako na pozdravinav le, leskere familija sa le. Amaro baba, amaro baba. Da, amaro baba. A ujedno me denđum lafi, ispod 200 akala gledači, a me na phrava mo muj, ama na džanav kozom akana. Sad, znači, tu prethodno vakergjan 200 eura naprave tu. Na, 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 200 gledači. Na, be, 200 eura vakergjan. Abe, odova posle me amale ka dogovorim. Ke završime, ke završime. Dobro, akana, čhavale, te vakerav tumenge nešto, denda ma jekh ideja, o Dišo dikhlja amen davno adava, oja e Čireske ko bijav sine. Kaske? Oja e Čireske ko bijav. O Čireske ko bijav. E, adate gela o Gorani jekh šuži gili tari Elmedina. I mange doboka svigisali pa adaja gili, so bešlem e Dišoja, kergjem lafi togaš, i o Dišo mange vakerela, e, akaja gili me pišingjum la e Goraneske, em posvetimi tani me čhake e Elmedinake. I mange doboka svigisalo pa adaja gili, te adava anav so čhigjum me da me čhakoro anav Elmedina. Nae te zameri. E bajro te bujro, baro luti te bajro. Čim i Elmedina, e sa e čhivenge, sa e čhivenge. Agjaar. Inače, i gili tani senzacionalno, znači, Elmedina i tani but šužo, hem o teksti, a i muzika da, hem normalno vokali sar so o Gorani, tano fenomenalno, koja so den deneska adaja gili tani dosta šundi, mora te vakera. Pa dobro, Sergij, akana samo te spomnav, ked već kera lafi baši gili, sar iklili gili. Ajde. Baš ked bijandili mi čhaj, mislinava mi čhaj tani sedmi mesec bijami, a o romski folk hiti dekembri, o Gorani zamolinđa ma te pišinav leske gili, bašo folk hit. E, akana ko folk hit džanel pe koj angažirime, džanel pe ekipa koj, sarinencar sijam phanle, muzičarencar, pejačencar, sa me phralja, sa me amala. I normalno, phralikane, o Gorani na džanel romane. Mislinava ov šaj te anlanjel, ama te kerel lafi romane na džanel. Ov zamolinđa ma te kerav leske teksti, i me predložinđum leske okova so setinđum mange ki duša. Znači, odoja gili tani totalno avtobiografsko, em odoja tani tari duša pišimi. Ma šun tu tari Ajgara Bend o gili, odola tane sa cirkuzija. A i Elmedina tani emotivno gili. Nešto fenomenalno posvetimi. Dobro, kozom berš si Elmedina akana već, Dišo? 20 berš ka pherel akana juli. Mašallah. Dobro, ženimi, na? Da. Ženimi. Ženimi da već? Ženimi. E, da, akana da. E, akana osetinava phuro, mora te vakerav, soske bebe dikhlum. Inšallah te dodžaren sarine, sarine para unukja, unukja para unukja te dodžaren. Me panda unuko nae ma, ama inšallah ka ovel. Ka ovel, ka ovel, inšallah, te dodžare, da. E, pošto me džanava deka togaš kergjem ine lafi, vakergjan mange kozom tu adžikergjan adava maksimi, adava maksimi tuke e Devlestar jekh, 13, ake, ake, me nikad na garađum, nane te garav, 13 berš džakerđum Elmedina. Znači, adava i tane berš. O Allah ake nagradingja tu adalea, inšallah te ola. O Devel jekh. O Devel jekh, ema kava nek ovel jekh poraka em pouka, nikoj nikad ma te gubinel nada, samo te molinel pe ko Devel. Apsolutno, apsolutno. O Devel jekh. Dobro, akana gelem adava hari emocionalno, me bi irana ma ko adava o Germanco phral tumaro so sine papirencar, dali le primer, keda dikhlja adaja video VHS kaseta, dali o emocija. Na Germanco, Avstralijanco, ki Avstralija. Ki Avstralija li? Da, da, ko Melbourne. Na be, me kerava lafi taro Cire, o Cire neki Germani. Ov dikhlja i kaseta. Me mislinava, abe, kaj džaja, abe, tu? Me prebasinđum ma ko Ado, izvini. Naša, e, Ado, šun akala angleder tut ikljola. Ado, ma bičhal leske više dolajra, ma te šunel o narod. Ma puč ma ništo više, Sergio, molinav tu, neka kerel ov lafi. Na, na, na. Na, na, ajde ke. Na, na. Da, mi imaju prednost, izvini se, izvini. Dobro. E, akana, keda dali, Cire, koga dikhljan adaja video kaseta, dali jekhe faresar dobingjan adava, koga dikhljan te phralen, dali dobingjan akana adava so mora ine te irane tu baši lengoro sebepi, dobingjan jekh, sar vakerela pe, amen vakeraja kate o Germancija, Heimweh. Ajde, pomožin ma, Miki. Da, de šukar vakerđan, pa nostalgija. Aj, nostalgija. Nostalgija khereske. Znači, dali togaš ine adava o razlog so irasalelan posle, pa uključisalelan te phralenca? Den denes taro naki kalela amenge te mangljan te džane, Sevgi. Znači, tumen ne. Ja. Sevgi, Sevgi, nema vrska, nema vrska. Pred te oven ola popularno sar Ajgara Bend, me više sum popularno pred lende. Ikljovav sine me ko televizija. Sijum aj odori. Toshiba, Aiwa odova vreme, Grundig. Dik, šaj li le? Ej, niš. A akana ikli akala Samsung kola, odova vreme, mo phral. E, ki odova. Grkaja odola televizija iklol sine. A amen soske sijam šuke, sa plazme. Odoleske sijam amen šuke. A o problemi sine odova, so ola očekungje, hem edva adžikergje me te džav ki Germanija, te šaj ov te avel dži ko izraza. Pozdrav dži ko Muhadžeri, pleni tari Ajgara Band audicija. E, pozdrav, pozdrav me phraleske Muhadžereske, baro. Em e familijake leske. Pozdrav. Znači, odova sine sebepi so ola adžikergje me te džav, poto so Miki na odokhar. Ama akava, kozom mangela sine te ovel popularno. Na, javeleske, mo phral, ka ovel ma sine soba, em lelum mange soba me romnjaja. Astarel sine soba, na za popularnost. Hovavela tu. E, sar ki emisija džala. Znači, mangela sine te ovel popularno, kergjum leske than te ovel te dikhel pe harisa, te ovel popularno. Dobro. A pričina te irana pe odova nema vrska, nema veze odolea, a makar so pomožingjum le. Te vakera pravo, pomožingjum le. Finansijski. Jekh zapirka pišingjum ko teksti. Jekh točka kergjum lenge ko teksti. Ko akava, dobro, ko akava album, akava prvo album. Pred odova sine amen, akana ka vakerav tuke, šov pilotke, singlke, šov gilja kerđam. E, posle kerđam akava album, e, ko akava album, 80 do 90% o tekstija kerđa o Cirko. Odoleske pandž kasete bikinđam. E, ked počminđum me te kerav sa o tekstija, o 2 milionski, 20 milionski tira. O Michael Jackson čak javinđa pe mange, so kerena be čhavalen, lena mo maro. Verujn mo phral. Ama, najke manda, ama, ovaj be. Sevgili, ako pučea koj sine glavno sponzori akale kasetakoro, tipično šmekeri, preska na dovršinđom mo muabeti. Koj sine, ajde. Odova sine Miki, but phravea familijarno problemija. Ladžavo, panda na iranđam leske. Ačekaj, na sine o Zorani valjda, ili? Na, na. Na sine sponzori o Zoran. A. Na, dikh akate. Na be, na. Dikh akate. A, da. Ova kerelo. Cenovniko li, da. Na be, cenovniko be, i kaseta i prvo tipično šmekeri. Akana dikhava. So pazari, na, te dovršinav mo muabeti. A. Dobro. Znači, ajde. Pa tipično šmekeri o albumi, o čhavo, o Germanco, o Papiraši, bičhađa peske khere pare. Ked ka avel peske khere, te ovel le. E, amen kerđam leske iznenađenje. Odola pare, demek, taro bunari lelem, lelem, kerđam o album. Akana me haljovava so kuvela tumenge konak. Oja. Deneska kuvela konak adaleske. Tačno. Da, nema. Nema veze, samo na bešela nigde o štembili me firmakoro. Sa sponzori. Prvo puti dikhava sponzori, te ovel nekoj, a te na džanel deka sponzori. Znači, da. Da. Na, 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 na. Sa akava kerela pe javno, na. Na, dikh akana. Me na manglum te vakerav. Soske, ake te khuvgjam akana ist, tari religija. Me baš sadaka kergjum, na manglum te džanel pe deka dengjum le. E, pa adaleske na irande tuke, pa vaver čhane ni na ačhola tuke ništo cire, ti mora, znači tu mora te de lenge sar sadaka, soske nane len haberi te iranen tuke o pare. Oj be, abe den denes rodela o pare, soj tuke. Na, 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 Miki, tu na sijan akate mo phral, me sijum akate, me džanav man. Akana ov na rodela o pare te iranen. Ama posle 31 berš, 1 sati strujakoro isi amen, mo phral. Po 100 denari, 200 denari, pari korate, ka isplatina amen. Šun, muk le leste, me u keš dengjum, u keš rodava. Sevgili, akaja emisija te na kerđan, mo phral, te rumine amen sar familija, molim te. Na, na, mo phral. Dži akana šukar na kasne, ma ov sebepi te rasturina amen. Na, na. Ajde, pozdravina e Fadile, pozdravina tumen, selam kerela tumen o Fadile. Fadil Sačipi, pozdrav. Fadil Sačipi. A Fadil Sačipi, pozdravi dži ki leste da, mislava, but, but šukar bi ovela ked bi uključinen pe sine sa okola pejače, muzičarja so sine. Dikhen, te vakerav tumenge nešto, Me mangljum te iznenadinav tumen, ali ake, ajde, o Fadili doduša probingja, na džanava soske našti te uključinel pe akana, probingja but, manglja te uključinel pe te kerel tumenge iznenađenje, ali ko seko slučaj ka ovel iznenađenje da šaj te javinen pe amare, ajde, šukar tano pana jekh puti te, znači, te vakera, dokolku mangena te oven direktno akate uključime, te šaj, znači, te vakeren da nešto, odnosno te keren lafi amare misafirencar, javinen tumen preku WhatsApp, o broj tano 0 ili pa za Germanija, ako javinena tumen tari javer phuv, znači, 151 644 90699, ake pana jekh puti, znači, 151 644 90699. Odote, ako javinena tumen preku WhatsApp, besplatno šaj te komunicirinen direktno ili pa te čestitinen, te berekeren, znači, amare misafirenge isto lengoro jubileum, kova so phergje već 30 berš. Te irana ma ko adava, Miki, sar so džanava me, tu sian sine prvo hem o Dišo, a o Dišo dobinela premierno, akana šaj me kasninava da, na džanava, me vakerava adava so me džanava, deka premierno o Dišo dikhjola hem dobinela po šou ko BTR, kote so ov prvo čestitki hem muzika mukela sine? Ili kasningjum? Kera lafi bašo radio ili baši televizija? Pa me dikhlum tu ki televizija, ko radio posle navodno samo tu dikhlum tu korkori deka vodinea sine emisije. Sar moderator. Izvini, ma hova ko radio našti dikhea le, samo šaj šunea le. Abe, alo, ko radio piljam kafa zaedno, ma hova. Ana, nek tu sebi me kerel ov lafi. Ko radio počinđe o Cirko prvo, pa o Dišo, ama ola prethodno, pred o BTR te počinel, ola sine više ko javer radio so Vančo Petruševski, odova sar sine i Na, Vančo Petruševski, Darko Mijal. Abe. Miki, Miki, keda aljan tari buti be mo phral, više gubinđan koncentracija. Abe, o spoti so tano muklo, slušate radionče, kasetofonče, najlonče. Odova i Sky Radio, Sky Radio, odote o Koljo, me, o Zorane odote phrađa o Sky Radio. A, sar vikinela pe sine o radio? Sky Radio vikinela pe sine o radio. Odote kerela sine, znači, o Cirko. Znači, o Cirko na sine odote. A, ko BTR isto radio, me sium sine, pa posle o Cirko. Pa posle tu vazdea leste, poviše mandar. E, akana te ikljare tuke lea. So Darko Mijalkovski, na dikhnava le me tio. So Darko Mijalkovski, pa odova o čhavo šukar pučela. Znači, posle dži te resa ki televizija, mangav te anav le, znači, Sevgjule, dži te resa ki ko radio, ajde prvo ko radio, me na džanum deka ko radio sine. Ama odova i Roma, sar sine be, Roma radio? A, džiger, me te objasnav. Posle Darko Mijalkovski, Roma radio sine. Da, ama ko Darko Mijalkovski na sine reklama taro Vančo Petruševski, tu da mešine o brzina. Ko Sky, ko Sky, ko Sky. Ko Sky me na sum, samo Koljo. Ko odova radio o Dišo sine e Koljoja. Me na sum. Posle me kerđum popularno. Jekh puti ano masek džala sine, but šunđe len lende, but džanela len sine. Niko na džanela len. Sa dži kote tu na aljan mo phral ko radio. Tu posle phrađa na čharengere. Manje vakere, manje, nali? Ma nervirin tu, ma nervirin tu. E, te resa dži ki televizija. Posle ki televizija kada aljam, više počinđam trin džene te kera buti. Oje, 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 oje. Trin džene, ki televizija me sum taro prvo dive fakt. Taro prvo dive sum ki televizija. Točno. Točno. Em o prvi pozdrav i čestitki, ki Dževa, na ki Dževa, kova o čhavo čitinđam len, te kinela ma 50 marke, prvo pozdrav i čestitki sine, ej čhave. 50 marke, amen mislinđam, le, ka delinđo e narodo. Samo da, keda gelo peske te vakerav tumenge nešto, tumen na džanava dali džanena me dade. Mo dad sine azulanti prvo, akate, korkori, i šparinda 4000 evra, ala marke. I palo odova, vakerela, ej, 4000 marke, mange nane potrebno više te bešava akate te maltretirina ma, Zitasberg, na džanava te frden ma akari kokori, džanea so, romnije, spremin tu, hulja amenge tele, 4000 marke, puna kapa. Huliste tele, palo trin masek halilo pro 4000 marke. Aj, vakerda, me dake vakerda, džanea so, romnije. Vakerda, me mislinum, akale 4000 markencar me unukoskoro unuko ka hal. Ma, me na dozvolinav, našti našav palo pe. Sevgjul, izvini, te pučav tu nešto. O Ramko familija tuke nešto? Oja, oja. Oja. Točka šunđum lea, ov vakerđa mange bratučeti ili na džanav so si. Oja, oja, familija si. Oja, bratučeti. Okej, ov tano ko rođendan momentalno. E, akana, ako isi šanse te uključine le, ka ovel okej. Ov vakerđa samo ako nae panda ko rođendan, a isto ađahar, me mangava. Rođendan. Isi, da, ko Henamika, točno. Havale, isi tumen o linkija, bičhalen slobodno linkija, neka khuven, nae niso problemi, ake isto povikujnava e Fadile da isi le o linko, probingjam, khugja sine nakratko, ajde, pana jekh puti neka pokušinel, neka khol o Fadili, ta bi te šaj te khol, izvinela pe tumenge o Muhi, jekh baro pozdrav dži ko Muhi da, i ov da ka dikhel pokasno, ako isi le mogućnost. E Muhija, znači, kerđam o akava prvo album so sikađum. Kaj tano be? O prvo album, znači, o Muhi sa o kerđa, i muzika, o aranžmani, ko akava prvo album amaro, ko Feruzi ko studio, pozdrav dži ko Feruzi da, ako dikhela amen. I leste ko studio, e Muhija but kerđam buti, o prvo album e Muhija sine kerdo. Sa i muzika, za mnogu kratko vreme kerđam i muzika da, o aranžmani da, o tekstija, o tekstija, me sa korigirinđum, bez veze tekstija sine, ali ne mora te džanel o narodo. Me sa korigirinđum, a palem čičum me phraleskoro anav. Ej! Ake o Fadile, ačhav Fadil, to glaso, palal so muklan, na džanav. Jekh baro pozdrav dži tumende sarinende, ama čhavalen but besna inen be, čhavalen be. Smirinen tumen harica. Na džane amen išto, išto na džane amen. Ne, samo duj ande be. A be, dobro, stare, pujro, ne, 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 me inem but. A, te pučav nešto. Me najmirno sijum. Ačhen bre, čhavalen, te pučav nešto. Koj mangela tumendar trine džene da te odgovorinel. Džanena li kozom berš bešlja o Fadili amende ki Šutka? Me isi ma informacija preku 10 berš, 12, 13 berš. Dali šungjen nekogaš o Fadili te meninel pi čhib, ma te ćerel, nego te kerel, ili ko gilja, ili amende? Dali nekad menindoj pi? Ajde. Sevgjul, ka vakerav tuke. Najvrti kapa sine baš ov. Dikh, ama me najmirno čhavo sine, keda alo najmirno čhavo sine. Ja. Sar astargja pe amencar, odma promeningja pe skroz. S kim si, takav si. Se, ka mothav tumenge jekh priča amari, jekh priča ka mothav tumenge amari. Dželjam, phirđam celo rat ando kafane, ine amen kokteli disavo BTR, i hajde ka phira sare. Ama e Zupčesere vordancar neve. Ganc neve, nali, dišo, setinena tumen. Khuđam, em, hajde ka ligara okola tančerka čhere, sar ine lakoro anav, Ukija. So ćerđa koj buti. Ma ker problemi e dišoske, molim te. Ama šun so ulo, amen parkirinđam amen te la amenge burekija sabale, simitija te la amenge. Ked ikliljam, setinena tumen, nane o gume ando Zupče, ando vorda. I o dišo phenela, abe, amala, sam či hine tu gume akate, abe, so tu, kova dirin rodiš. I so ka ćera, ka irana amenge taksa čhere. Hine ađahar tamina, ricani em phira amen, džanea, kova, arakhljam taksa, i sare uklinđam. O manuš vozini, ama na džanela kas vozini. Me inum anglal, nali, a pandž džene palal. I me phena, vaćera manušea, vaćera, i me ko kraj phena se, džanea kas vozini, o taksisti na, ked ulo sabaj, ked dikhlja kas vozini. O taksisti našti više te vozini ando asajbe. Sarien, setinena tumen, ligarđam amen sarien čhere, nikastar pare na lelja. Ađahar vozinđam, vozinđam. Pa taksisti amaro li sine, Fadil, amaro li sine? Ne, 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 Makedonco ine, Makedonco, nali? Dišo. Da, da. Ajde te pozdravina prvo Fadil. Šukar aljan amenge, Fadil, ki akajava jubileum, 30 berš, znači, Hajgara Band. Ili me tumen pozdravinava, sarinen, prvo pozdravinava sa me amaren. Te selamin kerav tut, te familija, hem te ove mange sasto so avdive, samo so šungjan deka zabeležinaja, znači, jekh jubileum tari Hajgara Band. Tu odma prihvatingjan, vakergjan, laj tane me phraljar, laj tane me amala, me obavezno si mora te. But berša amen kerđam buti, but berša. But. Borinđam amen but berša, trudinđam amen sa amare Romenge te ćera jekh šuže hitija, šuže džilja hem so pobuter te asan. Prvo kaseta pišingjan deka snimingjan la tu e čhavencar. Koja sine, dali šaj hari nešto poviše te vakere tari adaja kaseta? Pa, koja hine, o Dišo džanela. Me mislinava da me hem o Ramko hinam hine. Sine poviše gilja. Sine poviše gilja so gilja. Poviše. Ađahar akana, prvo gili, o Fadili so giljađa ki Ajgara Band amencar, sar gosto, hem so odma uli hiti, odma uli hiti, angleder odeja kaseta, sine hiti Mačedone, Mačedone taro Fadili. Ma te redinav Mato, Mato hem red javer hitija so sine me phrale Fadile. Znači, ov sine peske ekstra hitmaker ko odova vreme, ama ki amari kaseta, buti kera kale akhenge, ked kerđum odeja gili, ma sine ma više ko mi delini godi kas te čhijav, so te čhijav, so te giljavel, hem o Fadili giljavel sine buti kera kale akhenge, o refreni, o Ramko hem o Amčo. Hem ko krajo giljavela o Fadili. O Fadili. Mačedone, moj Mačedoni, originalno so giljavela la peske sine. Hem but mange žal, hem krivo. So odova spoti na postojnel nigde, ni ma nae ma. Isi ma odova spoti, Fadil, o spoti. Ko radničko delo, ko radničko delo. Ko krajo Fadili frdel pe tari terasa. Setinea tu, Fadil. Ja, ja, ando jekh čher. A o Ramko ko rabotničko angli kasapnica te džo, phrade moja, dikhel o mas. Odova na džanav koj dikhlja, o popurane generacije šaj. Ramko, me hem o Ramko beša angli kasapnica, ama jekh, samo jekh ćevapi ine amen. Jekh. Da, tamam, tamam. Ćevapi te ulava. Bravo. Znači, dikh, jako memorija e Fadile isi, so pamtinela svako momenti, svako sekunda. Ja, Sevgjul, 6 sati tuke tikni emisija, mo phral. Ako phravel, ake o Fadili so nakhljav, sar kerđam. Em red javer muzičare, pejači isi but so te vakerav. Em, but na, but isi te vakerav. Ko akava buti kera kale akhenge. Koj pišingja adava teksti? Sa o teksti o Dišo pišinela len sine. Bravo. Dikh, dovoka šužo teksti, em dovoka interesno teksti, kova so pišinela sine i adaja situacija amari čačipnaske. Znači, amen lelem adava sar humor, ali čačipnaske džanava deka ine amen asavke, amende ki Šutka ine akava problem. Da, već ki Šutka. Životno, životno, istina, životno. Opšto, Sevgjul, odova tani opšto socijalno sostojba ko Roma. Oje, oje. Ja. Jer buti kera kale jaćenge, akaja gili sa e čorolenge. Eso, pa da, normalno. Pravo. Prvi avel i plata ko vas, našti te kina jekh kilo mas. Ama znači, akava tani jekh avtobiografija togaš, ajde, akana hari šaj smenisalo nešto, ali džanava deka togaš baš, keda počinge azilantija te džan ko va, adaja doba sine negde 90-ta. Ili pa Sevgjul, Sevgjul, akana tu ladžalove, mo phral, te giljavel pe asavke gilja, i plata nane te sel tu jekh kilo mas, pa odova tano rezili, bre. Tu avdive akana bašo duj kile mas, mo phral, na bašo jekh kilo. Da, da, zlato, isi tu, ljubomorno familija isi tu. Asavke gilja, akava. Pa na džanav o Fadili save gilja, save teksti akana gilavela, ali ko sekoj slučaj, znači, akana promenisalo, ja da te da hari o teksti, ja da i muzika, da hari gele akana ko javer stili, ali togaš sine živa istina. Znači, gilavela pe sine but. Gilja akana odola gilja, le, le, ka čhungaren du manuša. Najte šunen tu nik. Oja, oja. Okolo mo komšija ljubomorno. I plata na resilo, te džanav, me izvinava, pošto Fadili tano akate, te da prednost me phraleske Fadileske, te vakerel so valjani te vakerel, pošto ov amaro gosto. Ka da, ka da, sigurno, Dišo, ali prvo mangava tu te džanav, kotar tuke adala tekstija, sar tu kedea sine adala tekstija, save na tuke adala. Dilini godi isi le, šun, dilini godi isi le, me ka vaćerav tumenge odma, ov isi le dilini godi. Lelja mo lafi o Fadili. Šun, ake te nadovrzina pe, te nadovrzina pe Fadilea, izvini, ađahar samo kratko kova. E Fadilea, odoja sorabotka samo ko buti kera kale akhenge na sine. Isi panda pherdo poviše gilja so sniminge i Ajgara Bend e Fadilja. Jekh taro odola tane i Romane vere, odote isi le isto refreni gilja dodake, a ko jekh isto ke Fadileskere gilja taro jekh albumi, isi gili tari Ajgara Bend zaedno lea, a odova tani gili Barvale Hamdi me. Barvale Hamdi. Adžare li? Okova puti sine jekh emisija so Ali Bajram. Hem but džene mislinena deka taro Ali Bajrama da i gili. Pišinena. Na, na, taro Fadili tani i gili. Ja, o Fadili gilagja da. Ko odova vreme o Fadili sine hitmejkeri, znači bilo savi gili te ikalel sine hiti. Hem sarine mangena le sine, osven mo čhavo o Edi, akana tano više 23 berš, ov najviše mrzinela le sine e Fadile, sebepi pošto sine le i gili šuži Elvira. A mi romni vikinela pe Elvira. Na mangel sine te dikhel le, ko pozdravija šuži Elvira ka dilinđe o čhavo, odma ačhavela i televizija. Kova kava soro dola na bira? Kova kava? Dobro, Kalele, mama. Akana počinđe, mora, so primetinava me, Fadil, odma ka džav tute, soske tu sian, neli, pevači, a normalno i o Dišo, o Čaveda, tumen sarine sien ko adava žanr. Sa, on tane pevači. Lela pe sine anava, koristinena pe često sine ko gilja anava. Avdive već pohari anava koristinena pe ko gilja. Ake, jekh adalestar so vakerela o Miki, soske koristisalo togaš adava Elvira, koristinena ine poviše, pa Suzana, pa Lese, e Ali Bajramese, baro pozdrav je. Šun, ake, pozdrav, Ali Bajram, jekh pozdrav dži leske da. Ali Bajram, pozdrav, amare phraleske. Pozdrav. Slobodno javinen tumen dokolku mangena, ake Ali Bajram i tu da, znači, ko WhatsApp broj, pana jekh puti samo te navedina, javinen tumen, ako našti te uključinen tumen, nane problemi, ali šaj i te javinen tumen, ake me ka dav tumen o broj, navodno, soske kate siem akana štar džene, na džanav, cideta, bi zamolinav e režija te cidel taro Ali Bajram, te dikha dali pišinela o broj, ta bi te šaj našti. Ciden adava da, tari Erzumana, te dikhav dali, soske me tele već navedingjum o broj, ali na dikhela pe. Ja, bešela jekh broj, odote ama našti te dikhel pe sebepi o... Našti te dikhel pe šukar, šteta. Da, šteta, nane problemi, ake me ka vakerav le pana jekh puti. Znači, za Germanija, 049 151 644 90699. Panda jekh puti, 0049 151 644 90699. Znači, šaj te javinen tumen hem odma te oven akate, znači, uključime ki emisija i šaj te kontaktirinen direktno odma e gostenca. Fadil, izvini, čhinagjum tu. Ne, nema veze. Dikh, but džene na džanena so amen, mislinava me, zaedno počinđam sa Ajgara Band. Olengoro prvo početak, on ked počinđe, me olencar inum. Setinea tu, Dišo, ki prvo emisija ked vodinđan Radio Roma. Ko kozom thana ine čhindo o kabla ando mikrofon, pa morandiljam ađahar te ićera te na mrdina me hem o Ahmeti. Setinea tu, ine jekh tikni soba. Jedva reslja, jedva sare resljam ko kova. Odova ine baro, baro, baro. A mama, akana but i usovršimi tehnika, ama naj odija slatkoća sar tegani, nali? Ne, ne, ne. I phela amenge o Dišo, ma mrdinen but. Pa phenava, didi, na, mora te mrdina sar. A ma mrdinen, prekidine o kablo. O kabeli na ćerela. Phenava, hajde, phenava, Ahmet, ma mrdin. Okova pa na mrdinava. Em ađahar, a celo vreme šunđola odova, sa uživo džala, ne? Te ćerela, te na ćerela, koja ja. Em, Fadil, berša. Fadil, tekninela tu studio ko 26 juli ko kino o BTR, so sine, o BTR, ja. Metro i pol na metro i pol. Metro i pol na metro i pol. A, odote i kamera te čiče anglal, našti više te mrdine, jer but paši i kamera. Nane than više kaj. O spoti, o Fadili, o Ahmeti, o Ramko, sarine akala, koj sine panda odola hitija tari Srbija so sine. Ko jekh te kvaš kvadrati sniminen sine o spotija, ama dikhel pe sine ki televizija, be, džane so, te phene 100 kvadrati. Te phene lično kartake slikinea len. Mande sine o čhavo Gjulđani gosti, o Gjulđani kova so imitirinela e Ramko, neli džanena le, ki Avstralija akana. I objasningja situacija. Objasningja mange jekh situacija, vakerela, Sevgjul, inum ine ko jekh bijav, kote so počmingja te rosinel, i me astargjum o mikrofoni te gilav, i vakergja strujastar da frdinel, vakergja, o mikrofoni me mostar. Znači, isi asavke situacije. Ake o Muki da nešto pišinel, pozdrav dži leste. Pozdrav dži amaro Muki. Ake o Muki da šaj te javinel pe ko, bi zamolinav. Bi ovela i šukar te uključinel pe ov da, em sa me phralja, o muzičarja da, o pejačija da. A naj muzičarja, pejači so na sine uključimo amencar ki Ajgara Band. Barov sasto sarinenge. Koj šaj te uključinel pe, bujrum. Da, da, sigurno, sigurno. Amala Fadil, pozdrav baro, dži ki tute, dži ki ti familija, mo phral. O, sasto pozdrav tumenge. E Fadilja doživinđam but em but, isi so te vakera. Lesni sine but jako memorija, sar nakhlja, sar nakhlja amen lea. Ne, amen šaj, olese valjani trin dive emisija, ađahar te trajini, pa da, pa završina, na, da, da. Ne mora te značinel deka kaj emisija akana nane više te povtorinel pe. Šaj pale te keda, primer, te kera Ajgara and Friends, znači, isi doboka, baro volum, soske stvarno da vakergja akana, na džanava koj lendar vakergja, deka ola kerge bute dženencar, bute pevačencar kerge buti, taka da me mislinava deka nane koj so nane te avel. Me ako spomninav nekaska, holjanen mange, buti, sa o pejačija, sa o muzičarja, buti. Nekaska propuštinav, ka zamerinel mange, čače. Nane pejači, nane muzičari, kova so na učestvunđa ko amare proektija tari. Em nek oven saste. Nijekh denari, nijekh centi nikad na lele amendar. Sa sine odova ljubov em amalipe. Ajde, pred, bi mangav sine te koristinava adaja šansa, dokolku slažinena tumen, tumen da, čhavalen, ake po povod bašo jubileum, o Fadili te nagradinel tumen jekhe šuže tikne stihoja, dokolku mangela, po tumaro ake nek ovela adava, soske ipak tumaro i tano jubileum, te roden tumen nešto te nagradinel tumen jekhe tikne giljajbaja. Znači, jekhe giljaja. Pa dik, ko izbor. Ake me šaj, da, da, šun. Prvo so avela e Fadileske ki godi, odova nek kerel. Dik. Amenge uvek milo te šunav. Džane kaske, džane li, Fadil, džane li koja gili? Šun, me džana, najbaro hiti so ine ki Šutka te dani dži me inum, ine tano Mačedore pisini, ama on uvek phenđe Mačedonio. Mačedonio, da. Me na, baba Mačedonio. Me, džane, odija džilib tani ekvaš čhibalane, ekvaš romane ćerđum la, džane. So i adava Mačedore? Da, da, da. Te objasnine mange, me na džanav so Mačedore. Mačedore, pružin mange to vas, mori tu parnie. Aha. Sar iv hinan parni. Dobro. Razumine? Dobro. Ama me, hajde, šaj, akava kratko. Dobro. Iklo čaje ko sukako, se isi ma but merako, tjerane, tjerane, ah tu čaje but mangav, tjerane, tjerana, ah tu čaje but mangav. Mačedore, Mačedore, i barla moj porsi bore. Mačedore, more Mačedore, i barla moj porsi bore. Tjerana, tjerane, ah tu čaje but dikle. Tjerana, tjerane, ah tu čaje but mangle. So but šuži ine. O spoti ko Betel ked kerđam le Mačedone. Me o scenarij em o Cirko. A? Ja, ja, jo, jo. Koja džuvli sijum sine me, strašno, upropastisali le. Kova Fadili sijum me. Ja, ja. Em pazinen, ake odija gili, e Fadileskiri. Me o scenarij em o Cirko kerđam la sar spoti, normalno smešno. Ja. O Cirko sine o Fadili, me sijum sine i Tančajka, o scenarij isto. Nikad nijekh muzičari em jekh pejači na holjanđa amen. Avdive perav nekaskiri gili, me Ahmeteskiri gili, šukar khuvela o dželisisti, Melali e Romni e džuvali. Pa koj pobaro taro Ahmeti, taro Roma, ako kera iskreno lafi? O Ahmeti man sniminđa ma em ulo asando. A soske mare, a kana kerni kao plagijati ili smešno verzija, odma ka holjane, so tu kelea, tu ke majka. Me divinđum ma, naprotiv, baš ine mange drago so ine mi džili. Normalno, akija džili Mačedore, ine, nali dišo, te dani odova vreme, ine 18, 20, 22 bijava ko jekh dive ki Šutka. Da, da, da. Svako bijav, ko pozdravija džala sine, so kerea lafi, ko pozdravija po, ko jekh brego, Šunea jekh džilib, zamislin. Ukli ko jekh brego, šunea ki Šutka jekh džilib. Čak phenđum, isi tumen embargo, te da nine odola embargija, nari diso. Phena isi tumen embargo, ekvaš sati na džilabava ki džilib. E, ma baš koromoro, akana me kaj trebela te khela. Fadil, Fadil, tu džanea li deka ko BTR zabraninava sine odija gili te džal ko pozdravi čestitki, but dugačko sine. Me kokori phenđum stop, akija džilib ekvaš sati isi tumen embargo. Dosadno sine, svako dujto pozdrav Makedone, svako dujto pozdrav Makedone, kraj. Dobro, ine. Na, na, pa ine dosta gilja, Miki, dik, me džanava da Elvira više vrtinela sine non stop, upre turi, e, gili, Elvira, Elvira, aman, don deneska gilavela pe. A, nego Elvira, dži akate ali manje šuću se geli ki Germanija. Misal, keda ka phravel o gilja e Fadileskere te, nane samo i Elvira da, Makedone da, Cirko, odote tari, setinea tu li kozom rovea sine bašo Mato? E, Mato sium, i Mevlida, i gili, odova hitja, u stvari, leskere gilja, sako gili, skoro taro sako album, ako na iklile duj, trin mega hitija, odova na sine, jednostavno, zaračunimo deka šukar. Em teksti? Em teksti, a jako. Ka phravel manđi udara, Mato da anda kapana. Akana, amen afirmirinaja, akana moron patroni, patroni džana bušoni. Baši struja, nali? Patroni. Sa patronja uljam, sa bušonja uljam. Dikhen, prvo spoti me so dikhljum, mora te vakerav tano, koga fenomenalno sine adaja gili taro Ahmeti, koga o Dišo taj o Cirko imitirinde sar našti nakhea te bojraja, ako šeja tu samo laja. Adava sine hiti. Setinava ma adaja sine. Prvo spoti sine. Prvo spoti tari Ajgara Band sine odija gili. Sar našti nakhea te bojraja, ko mo vujko, Allah rahmet eylesin, ko Ibro, ki mi vujna i Sevdi, Allah rahmet eylesin. Konkretno ko mo phral ko Suarezi, ko Čenefi. Ko Čenefi vakerav, radio o Fadili da me da. Asavki amari čhib, Čenefi, Kenefi, na, Čenefi. Čik, isi jekh tekst, nali? Te prvo puti kilo Fabijani. A kada sijam ko Fabijani, te iskoristinava kaja prilika, kada sijam ko Fabijani, te iskoristinava kaja prilika, te čestitinava rodendan e Damireskoro. Ov da valjani sine te ovel akate, ama te be pisile gostija, em odoleske aj te čestitinava rodendan da. Ma te bistrav samo. Šaj te zabistrav amen ko lafi muhabeti, ma te zamerinen mange me phralja. Ajgara Band na sijam me, o Cirko em o Dišo. Da, da, da. Ajgara Band tane sa o tančarja so sine ki Ajgara. Em ka zamolinav, ake o Coni, tano ki Belgija li, ki Germanija, na džanava. Sebo, Snap, isi čhave, tari mala, but čhave kola soj tane but zaslužna bašo Ajgara Band. Odskočno daska, inicijativno ka pisla tane ola, a plus odova ma te vakerav o Imeri, mo phral, isto, te šaj sine te uključinel pe o Senari, celokupno Muhadžeri, celokupno ekipa tari Ajgara Band, o Koljo, ma te kera lafi, Ajgara Band sijam sarine, nae o Dišo, nae o Miki, nae o Cirko. So akana trin phralja, em amen akana kera. Ajgara Band sijam sarine. Dobro, phralja sine uvek angle, Dišo. Ama nae šukar nekad but te ove angle, mo phral, palaldan ka avel tuke nekoj. Pošukar ov palal, nekoj angle tute te ovel. Nae šukar, mo phral. Šun, pophuro si. Šunen akana, te irana amen ko adava, amen završingjem ko adava jekh, alem ki jekh točka, kote so vakergjem deka prvo sien sine ko radio Skype, sar sine, ajde vakeren, pomožinen ma, ko radio. Kaj radio? Radio Roma, Roma radio. Oja, ko Sky radio, pa palo odova, neli, počingjen, upoznangjen, ili sar zapoznangjen e Zorane, pa sar khuvgjen ko BTR, ajde, ka šaj li hari nešto te objasnina adalestar. Pa sar alen posle adava te sniminen spotija, pa te vakera akana te počinen te keren ko koncertija, kozom sine pherde o koncertija, ajde. Ola ka vakeren, ake ola ka vakeren bašo sar upoznanđe pe e Zoranea, hem sar. Eso, ma te kera e Fadile, me bi predložinava, ma te kera e Fadile, šaj isi le disej obvrska ili nae problemi, nek beša. Ako isi leste nešto te vakerel, ma te kera le ko, sar te vakera tuke, ko kova, ko... Samo jekh minuti. Me pozdravinava sarinen tumen, celo Hajgara Band, sako ine ki Hajgara Band, em tu Sevgul posebno, em mangava tumenge pana but, but berša te živinen, em te trajinen mange pana but sar Hajgara Band i grupa. Pozdrav sasto, barabar tumen. Te ove mange sasto. Amen, ake panda oficijalno ka vakerav deka već siem ko dogovor e e Fadileja, kote so ka ovel amen jekh asavko da programa, odova sijum me, nane te trajnel dugo, kratko vreme o Fadili ka ovel mro ekskluzivno, znači, gosti kote so ka kera i celokupno hari avtobiografija, avtobiografija e Fadileskiri, a te ka ovel amen adava šaj pa hari pobaro, te kera lafi poopširno, znači, taro adava. I sar so, ja, izvanredno, mora te vakerav deka gitaristi da i tano o Fadili, koj na džanela, me pamtinav e Fadile, adaja leskiri super uravela pe sine o delo, bare bala, em dandencar bašalela sine gitara. Adava sine, znači, o Fadil, koj na džanela, o Fadil Sačipi, adava vreme, znači, stvarno, na samo so izvanredno pevači, nego izvanredno isto, izvanredno danda sine le. Ama don denes šukar. Znači, me samo privatno ka pozdravinav e Fadile, jekh seljami dži ki leste, pošto amen familijarno da privatno džana amen, dži ko čhija leskere posebno, dži ki celo familija, dži ko unukja. Znači, pozdrav amendar, amen zaedno kerđam leskere čhencar, leskere unukoncar buti, ko Beter. Mangava te pozdravinav, znači, ekstra e Fadile, neka ovel sasto so ake denđa učestvo ko amaro jubileum, i mišala ka dikha amen ko okova 60-to berš jubileum, pa te kera koncerti zaedno ađahar e penzionerski. Ja, ja, na 180 godini. Mange gajle tumen, mange gajle tumen so ka vakeren, ama me e Fadilea dikhlum pe akana angleder jekh berš ko jekh bijav zaedno sijam, hem nakhljam amenge, šaj te vakerav. Ma, abe, super. Korona jekh berš više, keda dikhlum? Angleder jekh berš. A, dobro. Izvini. Ja, ja, ja. Našti hova, tačno, baba, tačno. Akate o Fadili tano. Tačno. Tačno, Fadil, tačno, mangava tu, mo phral, pozdravinav tu, milo manđe so dikhlum tu, te pozdravine manđe celo te familija. Oven saste, pozdrav. Ćao, ćao. Mange tu sasto. Ake. Pozdrav. Znači, adava sine o Fadili, jekh, stvarno, i ov da tano jekh baro estradno umetniko, kova so mukhlja amenge jekh baro, bare hitija ki amari romani populacija, don deneska šunela pe, ama hajde vakera i sredno generacija već pamtinaja, znači, adala gilja, sar so navedingjem akate, namerno vakerava sredno generacija, soske na siem phure, nego sredno generacija siem. Ake jekh baro pozdrav isto taro Ali Bajram, pana jekh puti. Pozdrav dži ko mo phral o Ali Bajram. Ov da tano legenda, normalno. Živa legenda, apsolutno. Dikhen, čhavalen, tumen alen, u stvari, amen alem ko kova te podsetina amen hari deka tumen khuvgen ko BTR, kote so adate i terne da sien sine, mora te vakerav sar so počinge i BTR, zapravo, me pamtinav, tumencar pamtinav o BTR, sar počinge o BTR, tumen da sien sine nekako, isto adala osnovačija tari televizija da BTR. Taro prvo dive sijam sine ko BTR, samo, ake ola ka vakeren sar ali i odeja, o kontakti e Zoranea, ali me šaj te vakerav deka i Ajgara Bend, sar Ajgara Bend, amen probinđam radio da kad sine kera sine amen audicije, prvo predstava radio sine, na sine televizija. Em sine bum. Da, da. Phravdile i televizija, amare vasta, sine amenge odskočno daska, em baro selami dži ko Zorani so sine le poverenje upri amende, sa amen so manga sine te realizirina le, preku i televizija realizirina sine, em odoleske i sine uspešno da i Ajgara Bend. Da. Te nadovrzina pe, ake Sevgil, tuke, o početok, o korkori početok, dobro, Dišo akana momentalno odsutno, ama ov ka nadovrzina pe. Ko starti taro BTR sa radio, počmingje odote o Dišo, hem o Koljo, doktor Koljo, hem o javera čhave tari Topana, soske o BTR radio sine telo pokrovitelstvo taro Zдружение на младите од подрачјето на Топана. Em o radio počmingja ađar te funkcionirinel. Odote o prvo kontakti e Zoranea sine le e Dišo, hem o čhave tari mahala, ake tari Ajgara Bend so keren sine o Tančajra, sa odova. Me ko radio, em posle odma ki televizija, odova aljum preku o Dišo, bukvalno. Slučajno, peljam ki odeja, sar te vakera, dogovor, nešto, em, ajde, vakerav ka probina. Em odote prvo sine i radio programa, a palo odova pridružingja pe posle o Miki na but, na kraj periodi šaj na džanava. O BTR počmingja koja 92. ili treta, na džanava točno, ama ko smisol, me da posle kratko vreme, ajde vakera šov, efta, ofto, enja masek, me da priključingjum pe, a posle jekh berš o Miki da sine odote više. A koj uspostavindija Kontake, koj pendžarela sine Zorane, koj uspostavingja adava kontakt? O Zorani, o Dišo. O Dišo, okej. Da, o Dišo sine prvo, me iskreno vakerav tuke na džanava le sine, ni o Miki da, o Dišo sine o prvo so sine kontaktija hem so počminge e Zoranea te keren buti, zaedno, hem o Koljo, o doktor Koljo. E posle amen, me preku o Dišo, hem o, analogno pa o Miki pa preku mande hem o Dišo, zapoznangja pe Zorane. Te ova amenge iskreno, o najbaro delo tari Ajgara Bend, hem taro sa okola humor so kergja pe, talo testo povrzano, hem asocijacija talo tari televizija hem o radio BTR. Odote o najbaro delo, hem sa odola, ajde vakera, proizvodstvo so sine, sine mediumsko hem sorabotka sine e televizijaja taro BTR. Znači, odoja sorabotka, kada ka vakere, od 93-ta, 4-ta, sar počmingja te funkcionirinel i Ajgara Bend, bukvalno, dži ki kraj ka, sa sine zaedno, odova. Jekh udel, šaj te vakera, ajde, tari odoja Ajgara Bend, šaj te ovel znako da, mislam, ko smisol znako deka povrzanost hem o Zorani da sine sar nekoj način Ajgara Bend, sar te objasninav le, na džanav ni me. Delo tari odoja mašinerija. Da, so vakerava. Da. Ađa, pošto ola, tu pučljan bašo početko, tja najkompetentno odoleske si. Ov, ov, ov. Oja pa vakergja o Cirko, tu na šungjan le. Na šunđum le me, nego na sijum sine akate. Akana samo te vakerav i kratko sorabotka e Zoranea sar ali, točka ko početok o Miki spomninđa, bešljum teli kirija ki mala, na, nego bešljum me phraleske ko kher, ov tano ki Francija, ko Paris, hem o phral meklja mange o kher, bašo ma te ovel čučo. E odote me zapoznanđum e malakere čhaven, arakhljum mange mli frekvencija društvo, em amaro društvo vikinel pe sine Ajgara. So nae vrska so Ajgara Bend. Amaro društvo vikinel pe sine ađa. Pozdravinav sarinen, sare čhaven, sare čhijen, sarine kola so družinđe pe e društvoja Ajgara. E palo odova bijandili odija Ajgara Bend, kote sorabotka e Koljoja, e Zoraneja, pazinen, o Zorani, na džanava, širinen le razno negativno glasine. Nae ma ništo korist te braninav e Zorane, međutoa but šukar džanav e Zorane. Šućur e Devleske, milion puti khuđa ki mande, ništo na čorđa kheral da. Znači, na sine čor. A mislina deka nikaskoro kher da na čorđa. Međutoa, o Zorani, manuš keda vredinela nekoj, mora te arakhel tuke mani. O Zorani isi le odija darba so isi le nak te khandel talenti. I ov khandlja talenti. Akana neskromno ma te zvučinel, dikhlja koj sijum me, dikhlja koj o Koljo, dikhlja koj o Cirko, koj o Miki, koj o sarine amen. A i Ajgara Bend na bi postojnela i, iskreno te vakerav tumenge, te na ovel sine i BTR televizija. Amen šaj sine te kera amen ko sobe majmunlukja, hem te dikhen amen o komšije, hem nikoj aver. Znači, najbari zasluga isi e BTR televizija. A i BTR televizija tano o Zoran Dimo. Miki, žalinena pe, ka šaj samo te isključine ma hari? Žalinena pe o dikhutne te trenerkenge, na sviginena pe lenge taro Bayern München o trenerke. A džala te huljaven len izgleda. Izgleda. Čitinđa o komentar. Dobro, našti li nekoj te uključinel pe tari Ajgara? Bilo scenario, Imeri, o Fabijani, nekoj taro muzičarja, pejačija. Dža, dža, dža slobodno, Miki, naj problemi, dža. Vakergja mange o Miki deka ka uključinel pe, okova o Fabijani deka ka uključinel pe, iako isi le rođendan, nadinava ma deka ka šaj, Imereske pišingjum, našti sine te arakhav le, taka da e Senare na pišingjum leske uopšte, šaj ka aven o čhave, šaj ka aven. Dikhjola pe, akaja programa posle i adava da dikhjola pe ko socijalna mreže, znači ko YouTube i tano arhivirimo ka dikhen. Taka da, ka ovel len adava šajipa te dikhen. Baro, baro pozdrav, amala tuke, hem sa e Romenge, znači Andrijanoske da, sa o čhave, me but, but nae ma vreme, ama keda šaj pratinava. Znači, super sian sarine. Podednako, na mangav te odvojnav nikas. Na, pa. Isi tumen apsolutno podrška lično mandar hem celo mi ekipa. Da. Samo poviše Roma te ikljon, poviše romane problematike te rešinen pe. Akana na mangav te zvučinav but ozbiljno. O narodo na džanen ma sar ozbiljno, međutoa, ked kerel pe lafi bašo Roma, mora te ova Roma. Ake me, na primer, akana spreminel pe o popis, ako ovel, na džanava, radi akaja kriza. Međutoa, ake me, na primer, te vakerav, te obratinava me Romenge, me phralenge, me phenjenge. Kozom isi gledanost prvo, samo te pučav. Akana momentalno isi amen akate 45, ko YouTube da dikhava 30, znači 105 džene. Okej. Odola 105 ka prenesinen panda bašo 105, multiplicirina le. Multiplicirina le. Ked kerel pe lafi bašo popis. Bizo te džane i romani čhib na značinel deka na sian Rom. Bilo koja čhib te kerela. Ake me ka lav mandar lično primer. Me sium Šveđanco, Švedska. Me sium plavuši. Ama farbinđum ma kalo, geljum ko solarium, em kaliljum. Komšije sine ma Roma, em sikliljum i romani čhib. I palem ka deklaririnav ma sar Rom. Ako sium Šveđanco. Na značinela ako živinav ki Švedska, me sium Šveđanco. Na značinela ako živinav ki Germanija ili bijandinum ki Germanija, deka sium Germanco, Austrico, Belgijanco, Francuzi. Ma bistren, soj to papo, soj ti baba, soj to dad, soj ti daj. Ma bistren, Romane. Deklaririnen pe odova so sien. Šaj ki Amerika da te bijanđove, ama palem te ove džipsi. Agjaar. Šaj ki Germanija da te bijanđove, pa te ove Sinti. Sinti li, Kerkati li, Bratučeti li, bilo so. Znači, odova so sian ma ladža, ma garav. Barem ango kle manuša. Me hem o Cirko, hem o Miki. Akana ka vakerav tumenge i živo istina kola so me najpaše džanena. Bijandiljum ki gadžikani sredina. Kaj so beša tane gadže, nae Roma. Sa i gadže. Učinđum ki gadžikani škola. Hem osnovno, hem sredno. Hem kerav den denes buti sa gadženca. Ko centar kerav buti, hem pošukar kerav lafi gadžikane taro gadže. Hem o gadžo našti peravel ma hem te vakerel cigan, šaj ko izgled da, ama ki čhib na. A palem na ladžava, palem vakerel deka sium Rom. Hem mange ki kafana keda avel Rom, sa gadže nek oven, me romane lea kerav lafi. Hem nikoj nae le pravo, ni o gazda te vakerel mange, soske kere romane lafi, na gadžikane. Apsolutno. Keda me šaj kerava buti pali vlada, to jest angli vlada. Odote i kafana. Ke šaj me romane te kerav ki kafana lafi, soske tu te ladža so sian ki Švedska te kere romane lafi te komšija. Ili te ladža deka sian Rom. A so ako nae le komšija, pa Švedska, sar primer, Germanija da, bilo koja država, Francija da, Italija da, bez razlike. Ma ladžan so sian Rom. Mangava te nadovržina pe. Akava apel mangava te nadovržina pe. Krajo, čhavale, ko krajo manglum te mukav akava apel, tumen te den dži ko sa amare dikhutne baši o popis, te šaj stvarno pana jekh puti te apelirine. Izvini, mo phral, šaj ti koncepcija meninđum, na džanđum. Na, nae problemi, dišo, nae problem. Znači, amen akana kaj tani akava live emisija, znači, sa so džala uživo, normalno deka amen na siem dogovorime da, akava tano jekh emisija koja spontano i nae niso problemi. Da, Cire, ajde te irana amen, pana hari ka zamolinav tumen samo ko jekh delo, pa posle adava ka produžina, soske ko interes e vremeskoro već 1 sat em 22 minuti, a siem na mangava te zadržina. Ajde, ajde. O Miki već iklilo avrijal te tharol peske jekh, taka da na mangava, znači, te zadržinav tumen. Mada amare doduša pale akana phergjola i brojka pana poviše, mangena te dikhen tumen, ali okej. Amen ka poštujina normalno i tumen da, tumaro vreme da. Avena ki adaja situacija kote so počinena više, neli, ko BTR, džanaja amen, ko BTR te iklona la paramisa, ala te iklona. I posle adava počinena jekh interesno proekti te keren, kote so nane više, ajde te vakerav, ko adava virtualno sveto, samo te dikha tumen, neli, jekh akate pisingja taro dikhutne, šukjur, akava, zahvalinena pe amenge sar portali so iranaja e manušen kola nesave vremija, kote so barilem, amen stvarno da barilem, nakhadem amaro vreme, ko najšukar vreme tumencar. Znači, tumen sine adala, celokupno Ajgara Band, kote so tumare paramisencar, tumare koncertencar, tumare asajbaja, znači, togaš ko adava phari perioda, stvarno nakhadem, bisterdem barem ko adava momenti, bisterdem. Sian sine ko diso koncerti, Sevgjul? Sian sine ko diso amaro koncerti? Univerzalna, ki Univerzalna sala sium sine. Jekhvar koja so ine fenomenalno, znači, adava mora, našti te opišina le ko lafija, adava trebalo manuš te uživinel le, te doživinel le ki Univerzalna sala, ko fizičko način te doživinel tumen ko koncerti. Znači, adava sine nešto so stvarno i tano ačhola manušeske ki godi, Znači, adava uživljaj našti te opišinel le lafencar, soske neopišivo i tano adava. So da te agjaar doživingjen. Počmingen tumen koncerti te keren. Sar sine adaja ideja? Koj pišinela sine o programe, o tekstija, celokupno proekti, koj kerela sine, dali sine poviše manuša involvirime i avrijal da tari Ajgara Band ili pa pretežno kerena sine tumen maškar tumende o tekstija? Te mislingjan ko audicije, ko predstave? Koncerti, ko audicije, oja, ko audicije, da. Pa i ko paramisija da, o snimke okola sa. Pa dobro, da. O paramisija sine bukvalno filmsko proizvodi ili televizijsko proizvodi, so sniminela len sine televizija. Normalno, audicija da sine televizijsko posebno snimime, ama prvo sine prezentirime uživo, za razlika taro paramisija. O paramisija snimina len sine, pa mukhen pe sine ki televizija. A dodeka audicije sine direktno kerde pred publika, pa posebno snimke džana sine ki televizija. O audicije, te vakera amenge realno, akate o Dišo da, o Miki da, o čhave da te ovel, sine amen jekh predstava i prvo audicija keda kergjam la, odova sine ali sar spontano ideja, nešto sar, ajde te kera nesave predstava, na uživo, pred publika, te ovel interesno amare Romenge, amare narodoske. So vakergja preska o Dišo li o Miki, na setinava ma ko starti, i o prvo humor, i prvo audicija, na sine oj sikavdi ki televizija, nego kergjam la bukvalno i reklama geli preku radio, na sine, na postojnel sine televizija. I prvo romani audicija kergjam la ko dom na Arama, ađar sine. I keda kergjam, bešljam, kergjam bukvalno o scenario sare amen so učestvungjam ki lende. O Dišo, sine o Miki, o Koljo, me hem o Imeri. Da. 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 A o Fabijani na, ka otkrinav tumenge, ki odoja prvo audicija o Fabijani sine kamermani. Ov baš snimingja la e kameraja celo predstava. Ov na učestvungja. A sar otkringjen adava talenti isi le, dali džanen tumen e Fabijane, mora te vakerav deka talenti isi le. Sar otkringjen adava talenti, primer, ko Fabijani? Koj otkringja? Abe, ma, lakoro čhavo tano, pa o Fabijani, o Zupče tano me amaleskoro phrala ma potikno. I grupa Ajgara, društvo Ajgara, pre te ovel Ajgara Band, o Faati leskoro phralo pobaro, sine mo amal. A o Fabijani sar tikno pišpiriko, non stop pali amende džala sine. Kaj džaja amen gitarencar, džuvlencar, diskoteke, parkija, o Fabijani pa prco. Vazdale sine ko kolce te našel amendar, hem ov čorol sine sa amare trikija. Soske sarine ko društvo sijam sine deline. Sa sijam sine, sa te vakerav, ke zafrkantija. Da, da. Amen sijam sine pandž šov murša, hem 20 džuvlja, hem but puti ka ha sine maribe bašo odova, na so sijam šuže, nego so sijam sine interesna, so sijam sine interesna, apsolutno. Dobro, Dišo, šukar dikhav tu akate, ač manaš. Vaker mange tu, tumen specifično sine tumende, mora akava te vakerav, znači specifično, ako počinava akana me ko niso način te selektirinav, te dav tumenge nise karaktera, specifično karakteri sine o Dišo, najšukar te imitirinel kas, e Džavče. Znači, e Džavče. Svaka čast, mo phral, te ovel ga sasto te živine panda 150 milionja berša, živti mene, hato muj me. Vaker mange sar aljan adava e Džavče te imitirine. Sar? E pa, mande familija, na džanav, sigurno džanea, mo vujko Ibro, restoran Ibro Junior, o Diljo, o Vrno Kuvari, o Suarezi, sa ola me, mi familija, mi daj, hem o Ibro tane phen hem phral, ola tane me phralja, me prvo bratučetija, a o Džavče lengoro komšija, me odote dikhlum e Džavče. Me bašo e Džavče te anav sine ki audicija, me anđum le ki audicija, me mora sine e Diljo me bratučete te angažirav le, celo dive lea taro sabale i predstava tani ko ofto račate. Ama mora o Džavče uzi leste hem o Miki te oven, dok biknel sine o karte, te oven uzi leste, pa te anel len ki univerzalno sala. Soske sepak problemi, ka džane. Vakerel bašo Diljo, o Diljo, o imenjako leskoro, o Kuvari, o najšukar kuvari momentalno, soj talo ko Ibro Junior, inače, leske vakera. Da. Catering so kerel. Da. Znači, adava tipično sine, tu mora sine prvo te dikhe leskoro ponašanje, sar kerela lafi i počingja te kopira. Na, ma najbarska, odova spontano alo mange ađahar te kera mange la. Ne, nema vrska, nit plani sine ma, nit račun. Čisto kova, džane, nema vrska, ne, nit razmislinđum. Nešto jekh novinarsko prašanje, Dišo. Vaker mange, soske tu na angažirisalelan ko adala popularna filmija, ake sar so o Kolja, akana, neli, ko Crna mačka, Beli mačor, pa Trstvija Skopje sine, pa ine doboka, znači, proektija so nigde tut na dikhlem tu, iako tu mora te vakera mange, ako ma, so man akana bizo, uz dugo poštovanje sa e čhavenge taro Ajgara Band, tu sian jekh mange najtalentirimo ki Ajgara Band. Bizo te zamerinen mange. Dišo, Sevgjul, o Dišo na gluminela, o Dišo na džanela te gluminel. Ov tano prirodno. Znači, nekako tano čudno šaj, mande tano phral, znači, kozom pendžarava, mande dokar pendžarava leste da. Ov privatno da tano isto sar so dikhena le o narodo. I romni, mi bori, znači, oj man bajrarđa ma, ja, ola točno arakhle pe duj džene ista. Znači, retko slučaj te ovel i romni hem o rom, doduše, akava tano delino. Znači, mora te arakhen pe, ako i duj deline ka složen pe, ako i jekh pametno, ništa. Da, ali na primer, akana pali ipak, me pendžarava dosta, i te kako šukar glumcon, kola i tane ko privatno životo da agjaar, no dikhjola pe nisavo talenti, ake adathare prepoznajnge, preska vakergjem o Zorani da prepoznajnge adava talenti ko Dišo. Isto sar ko Fabijani, mange tano o Fabijani da isto jekh talenti, kova so isi le postavi i adava i tano jednostavno ov, našti te kopirinel le nikoj, našti te imitinel le nikoj, našti te, jer, džane, sekoj ko karakter, ama me čudisalilum iskreno, znači, o Dišo ipak, nekako sikavsalilo sar nekoj kova so šaj te imitirinel but karakteristike ko ko. Znači, me na kratko samo ka vakerav u vezi bašo Dišo, znači, o Dišo tano o idejno, i ideja dendi, baši kompletno audicija Ajgara Band. Znači, i godi tari audicija em Ajgara Band tano Dišo. O Dišo denđa fizionomija em slika. Međutim, bašo u vezi sa so vakerđam preska, postavinđan o prašanje, ama o Cirko tano žurnalisti, hem našađa taro to prašanje, ništo na odgovorinđa tu, ake me ka iranav ma ko prašanje, u vezi bašo scenario, baši gluma, koj pišinela, sar pišinela audicija, hem o Paramisija. I globala, i celina, hem o ideja, tani dendi taro Dišo. Čhavalen, isi ma ko plani akava. E, akana u međuvremenu, dovoljno tani ideja te del tu sar te počine te kere. Mada posle 90% tano samenimo. Oj. Znači, 90% tano samenimo. Naročito o scenario ako tano kerdo. Ko početok o Dišo kerel sine sa. Posle so tek na vreme, kada više iskusna ule o Fabijani, iskusno ulo i Meri, o scenari, poiskusna, nali, na kađe duj, trin audicije, svako ne sine le zadača te kerel peske pli uloga. Akava ka ovel o Ševčeti, okova ka ovel o Maljoko, okova ka ovel o Zupče, akava i Emina. Em svako ka kerel peske, kera sine po duj uloge, znači svako jekh kerel sine po duj uloge, soske po duj puti ikljovaja sine ko predstave, kerava lafi bašo audicija. Za vreme na scenario, amende sine amen scenario, sine amen sinopsis, koj sar so ka vakerel, o profesori so ka pučel, akava so ka odgovorinel, geste em slično. Ali za vreme na proba, znači, na generalno proba, nego o probe so kera len sine amende khere, pretežno amende kera len sine o probe, ko Dišo, ki mande khere, ko Cirko. O teme ninel pe sine kompletno koncepcija e glumakeri. Znači, kompletno. I zamisla sine ađahar, za vreme na proba, ikala sine but pointeresno buća, hem odola manga sine te prezentirina len. Ama za vreme na predstava, direktno, javno kada dža sine, odolestar plus ikala sine ko momenti. E, adava sine mo pučiba, šukar angjan akava o punkti da, adava sine mo sledno pučiba. Znači, i predstava tumen so kerena sine khere, znači, i probno predstava kola so mangena sine te keren, ili so kerena sine, dali tumen često improvizirinena sine ko tumare kola koncertija kola dena sine, ajde vakerav, dali improvizirinena sine, ili pa sar avela tumenge spontano ponekogaš, znači, na sine isto ki proba, hem koga iklovena te prezentirinen tumen. Znači, uvek sine nesave improvizacija, da, da, improvizacija. 70, 80% sine improvizacija. Pale ka vakera, znači, kosturi so sine dendo taro Dišo, sar otprilika te izgledinel, hem za vreme na probe, menime tani kompletno celo slika hem ideja e Dišoskiri soj tani, ali ačhova ki tema, znači, akava i peske džanela pe, akava i tano Rom e Ševčeteskoro, akava i Makbuljakoro Rom, akava i tano mafijaš ili na džanav so, ačhola peski uloga sar uloga, ali meninen pe sine za vreme na predstava i koncepcija totalno spontano meninala sine. Soske? Soske neko bistrela ko momenti o teksti. Apsolutno na džanela kaj tano. Ama dobro, tu lea sine uloga, Miki, tu lea sine uloga adava e profesoreskiri. Me dikhava sine tut adava motori kova so uvek nekako povučinea sine len, cidea len ki tema. Znači, ako nekoj na šaj, samo hari. Samo hari, ako šaj te ubacinav. Miki, točno i sosem opravdano, 30 berš nakhle, šaj nekad bistraja da. Ked kera pe lafi baši Ajgara Bend, šaj te zamislinela sar jekh institucija. Primer, vlada. I vlada. I vlada isi la Министерство за образование, Министерство за внатрешни работи, Министерство за земјоделие, за финансии. I Ajgara Bend sine asavki institucija, kote so sine dužno te kerel paramis, paramisi jekh buti. Spoti tano javer buti e muzičko grupa, audicija tano trito buti, pis, pis paramis tano štarto buti. Odola tane štar različna pojmija, štar različno. Znači, Ajgara Bend ked kera lafi, but buća isi različna. Da, da. Ako kera lafi baši audicija. Primer, predstava audicija. I audicija pišinaja la sine i uloga, hem učinaja la sine. I prvo predstava, premierno, dali tani prvo, dujto, pandžto audicija, štarto, isi amen but audicija. I prvo, ikera amen sine ko teksti. I prvo, premierno. Džanav sine o Miki so valjani te pučel, džanav sine me so valjani te odgovorinav. Hem ikera amen sine striktno ko odova. E posle, ked ka kera repriza tari odija audicija, e tegani improvizirinaja sine. Ote i razlika. E tegani više amenge sine dosadno, ma te kera o isto, ka smenina ađare, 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 ađare. Znači, svesno kerena sine adava maltene akana, sar so haljova. Audicija ki kera pe sine strogo prema scenario sar premiera. I poenta... A i premiera uvek sine ko Skopje. I poenta te resel pe, so odova dogovorimo, em so džanel pe i replika svako, so ka vakerel o profesori so ka odgovorinel. I kera amen sine striktno ko odova. A ko momenti šaj te rovel maksimi pa te ubacine, e, i diko bebe da rovela. Primer. Odova sine 10 procentija tari improvizacija. Dodeka, a so vakerela o Dišo, veke ki reprizno izdanie, taro odola audicije, na primer, ko Stunja, na džanav, ko Skopje, ko Leskovac, Bujanovac ili akari okori. Šaj sine te improvizirina nešto, ikera amen ko odova teksti, no ma te ovel amenge dosadno, amenge dosadno, maškar i amende kera amenge sine interesno, čak što više, pherdo puti kera sine, te nasednina jekh jekhe ki scena, te asa amenge amen ki scena. I publika asala peske. No amen te dikha i reakcija. Dali desinela pe sine, neli, tumen sliminena sine isto tumare greške da so adava normalno pale ko niso način. O snimanje, pazin, Tevdil, o snimanje paramisija talo jekh. O snimanje grešingjan irane tu. Grešingjan irane tu. A ki predstava nae tu pravo ki greška. E, da. Dali asana sine ponekogaš korkori maškar tumende, tumare greškenge? Znači, kerava lafi ki predstava, ki audicija. A ki predstava oja, isi pherdo bukja so desingje pe so na, mislava, ko teksti ikera amen 90 posto. E, isi 10 posto improvizacija so nae dogovorimo, mislava, ko momenti alo tuke asavki inspiracija te kere. Dali postojingje nekogaš nesave povrede ozbiljna, na primer, te neko te povredinel pe ki, Phago vas, phago pro, da. Da, da, da. Šinimo vas, šinimo pro. Bar pelo leske ko pro, za vreme na snimanje o jekh spoti kedinđa pe sare, na džanav dali pamtinea ko Kale. Da, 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 da. O Imeri, o Redžepi isto da te mislo, o Redžepi gilagja tumencar te ko adava spoti da isto. Tačno, da. Da, da, da. Ki eftato audicija ko Kale, ko sportski centar Kale, pherdi sala, o tribine, o parketi sa ful, ikljovaja ki bina, počminela i audicija, eftato ili šovto li akana, ma len ma taro lafi, dali sine Kasandra ili sine i eftato, amen vodinaja o koncerti džala peske, amen kera predstava, gluminaja, i ko dova momenti bijanđola o Denko. O prvo, na sine panšto univerzalno sala, sine i panšto. I panšto, i panšto, i panšto šukar. Nae panšto univerzalno sala sine ko Kale bijandilo Denko. Pa univerzalna sala ko Kale. Sar univerzalna? Tu vakerea ki univerzalna, na, ko Kale. Pa panšto ko Kale. Eftato hem šovto ko Kale, i panšto ki univerzalno džandari kaj so ikljovea, nervirinena ma. E dade sikavena sar kerel pe čhave. So izvinenje. I panšto ki univerzalna, a i šovto hem i eftato ko Kale. E ko Kale bijanđovel o Denko prvo murš e Fabijaneskoro, Zupčeskoro. I o Zupče našavdilo skroz teksti da bisterdžasa. Zamislin tu ikljove te glumine, a bijanđovel tuke prvo murš. Ov mora te gluminel. Ov gluminela, o narodo asana. Ama me džanav i gluma e Fabijaneskiri sar. Amen e dvadža kera te završinel i predstava, hem te dža ki bolnica te dikha e tikne. E prvo murš e Fabijan. Kozom džene khedena sine, dali džanena tumen kozom najviše khedisale ko tumare audicije manuša? Dali 200, 200 lugje. Pa poviše taro gledači akana. 200 lugje, 200 lugje. 200 lugje. Ko Kale, ko Kale akana ka vakerav tuke. Ko Kale sian sine ko sportsko rekreativno centar. Da, da, da. Znači, o tribine sa pherde. Sa ful, palal, palo video bim sa pherdo, hem tele o parketi, kaj so na smenjela te terđol manuš, odote isi khelena košarka, khelena rakomet, odote na valjani te oštetine o parketi. Odova na sine pherdo. Odova džanena le but džene. Koj organizirala sine adava, te vakerava adala tezge tumenge? Amen, koj? Eter televizija Zorani hem amen. Aha. Sar? Sa o, znači, tumen korkori organizirinena sa, znači, karte da, te biknen pe da, reklame da, o Beter, e Beter, normalno, so Beter televizija. O Beter hem i Ajgara. Dobro. Desisalilo li pe tumenge trema te uklel tumen ko samo akala, te vakerav, ko audicije ko iklona sine? Sine tumen treme? Me ka reagirina prvo ko akava, šaj? Šaj. Dobro. Ma, me, iskreno, uopšte, džanava o Dišo da, o Miki da, asavke sijam, na sine amen, nego na džana sine soj tano trema. Em odoleske kada spodelina sine uloge, ili kada ka vakera koj prvo ka iklol, dujto, trito, scenario kera sine, me marav pe sine stalno prvo te iklova. Soske, džane, odreja phagea o mrazo. Javerengoro. I veruj ma, misal, ko Dišo da na sine problemi. Ko dise amare kolege, ake, džane, mangela, odova tano adrenalini. Ama nema. Kana ka šalina ma, najharica 6-7 hiljadi publika te ovel ki predstava, šunea, dikhea sa pherdo, dikhea len, 6000 najharica. Kera amenge realno lafi, 6000 najharica ili... Amen pre te kera o koncertija, na primer, ili paramisija ako snimina sine, amen pre te snimina len ili pre te prezentirina le premierno odova, džana sine dali ka ovel interesno e manušenge ili nane te ovel interesno e manušenge. A pričina tani odeja familija amari khere, amare romnja, o čhave, najpaše soj tane, so amare probe, so amen keraja. Em kada ola asana isi reakcija, amen više džanaja deka odova ka funkcionira. Dobro, ko adava vreme, tu dali sian sine, Miki, ženimo, a me džanava deka o Cirko taj okova pretpostavinava deka ola sine ženime, i neli ljubomora taro strana e romnjakeri, kerena li sine problemi hari familija? Ipak tumen često iklona sine, često, neli, maškar manuša. Znate, kera amen džene bare murša, ali me kerava lično mange e Cirkoske, pošto amen zaedno živinaja sine, dodeka sijum sine khere, znači, me o Cirko, Dišo, znači, ko jekh kher živinaja sine zaedno, amare romnjencar. Taka da na postojnela sine apsolutno nisavi ljubomora, dali me avava sine ko 3 o sati sabale, khere, dali ko 5 o sati, dali celo rat nae sine te ava, dali ka dža negde ili nešto slično, nikad na sine tema odova. Apsolutno nisavi tema na sine. Amen di tema sine koj kole, kaskere romnjaja ka sovel, odova sine amen problema. Tačno, da, odote sine i najbari buna. Nego isi jekh interesno pričina, preska so vakerđan dali asaja sine. Mange so slučinđa pe, so nikad na verujinđum deka sniminel pe sine, prezentirinđa pe i paramis Bibahtalo mangipe. I ačhar sine, Dišo, bibahtalo mangipe keda džava me za Germanija? Da. O Rešat, o Heizung, Rešat, adava li? Rešat, Heizung. Rešat, bravo. Dajakiri dukh. Dajakiri dukh, bravo, tačno, dajakiri dukh, na. Dajakiri dukh. Da, Sevgjul, tu šaj dikhljan la odoja dajakiri dukh, o čhavo, o Fabiani keda akava domaze. Mora te vakerav deka jekh adalendar, jekh taro tumare doboka serijalija kola so kergjen la, adaja tani jekh so tužno, stvarno tužno. Znači, jednostavno, odova sine mo muhabeti. Odote mangljum te sikav deka šaj asajbaja te rovljara nekas. Ake tano. Kaj si e, be. Na, čitam ti rođendan na sinoć, tvoj ubav. Fala da si dočekaš za kerkata tvoja, be, na mukina ni te hav manuš, ni te čhadol, ni so, ove kato, be. Samo haja, pa, dali normalno, ka pije rasolnica gočki. Ne. Melo, ne rođendan. Ave so kerena, ave mukhen mare džibe gote manja vav te khelaja hala ma ka karantina andre više. Ajde, već šukar aljan, ajde počina, ajde giljaja ke šukaripaja, Emine, druže moj. Taču kući, zavenčanim stolom, COVID-19-ka. Fap, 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 Mercedes, fap. Nae fap, tamče. Samo o šero, samo so khugjan tu, dikhoš pe šere so. Na, i gili pogodingja ma, džanea akana korona, na sminav te lepinav le pare, mora kartičkaja te nakhavav le. Tu bizi korona da na svakere amen sin? Tu li be arakljan te vakere be? Ave, sar na ladžaja tu ko Facebook čhivea trin hera o štarto koj te dikho, laž te al to mi phurea. Tu, a tu ko vakera ne mi irano telefoni te dikhe, a? Na, mi ki me irano telefoni nosoro ki iklola mange, irano telefoni nosoro ki iklola mange. Na džanava so i buti. Sevgjul, šun akana. Te na prekinav tu. Džanea li soj o Fabiane mo cirko? Muršar tu. Kumija. Dobro, muršar, da. Dali džanea soj o Fabiane mo cirko? Kumija, kozom so džanav me. Bravo. Bravo. Znači, amen sa Gajra Bend sijam povrzime da sarine maškari amen. O Fabian. Sa maškari amende hana bala. Sa bala hana maškari amende. Čak što više, Sevgjul, čak što više na džanea akava, ki Belgija sine o Fabiani, sine amen disavo nastap, koncerti, normalno amen ki Makedonija, jekvaš, jekvaš, o Miki ki Germanija, o Fabiani ki Belgija, pogodingja pe, bijangja pe o trito murše Fabianeskoro, a džane sine? O Darijani. O Darijani, koncerti sine amen ki Belgija, aljam disko. Pale li mukla me bručetka be korkori te bijanel? A na, na, adžike, na, pa na. So si me ginekologi, phakti me šerbe. Na, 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 Sevgjul. I poenta mange sledno. Adžikergja ma te ovel amen koncerti, te šaj te kera amenge o kumluko palo koncerti ki leste khere. Oe. Sar so džalo adeti, adžar kergjam le odma. Ač panda jekh anekdota te vakerav za u privatno so sine amen te džanen okola so sledinen amen. Isi amen koncertija ki Germanija, o Fabiani, ki Germanija e Salićea, leskere romnjaja e čhavenca. I vikinela amen ki peste. I amen džaja ki leste. A i Salija, leskiri romni, džanel deka me mangav me zakerav de jare. E akana me svatinav, duj, trin, štar. 60 jare te kerave be mo phral ki soba te čhive. Baš kao masauskare o mare. Ama samo jare šor. A so, sarine sobaja ki jekh soba, so vola taro diljo. Savi korona, mo phral, ništa. Mo phral, korona tani hajrlija te danda, mo phral, hajrlija te danda. A? I hajrlija te danda. Hajrlija te danda. I pošužija kala mle da živite, be. A? Kova doktori ke džanet kako, Zupčevski? Drakula. A, te mera, be. I čače, dikha nešto. O Schweinstein. Ama me dikhava celo vreme, dikh akana. Šukar vakerdo Fabiani. Dišo, celo vreme dikhava nešto, dišo mange but kompletno, but na falinela ništo, ama na, nešto čalamdžiski, na, nešto čalamdžiski, sa si Oja, non stop asa. Sa nešto but, but je smešno već. Masa, be, masa. Ko so khuvela pa? Ja sa kerdenu. Ačike, ko so khuvela pa najputi, vaker. Ko, ki s khuvela, sa, ki s, sa nešto čalmdžiški, sa ko akcenti nešto, ki s. I sa papagali, na, o phral, sa papagali. Sa o koko ulju. Sirko tu masa živti ja, kume, nemoj ti da se smeješ, no. Dik tu to rođendan, kume. Na, ake te pozdravinav sarine gledačen, me na džanav soske khuđum ki emisija, samo šunđum deka avdive te bahtakerav tumaro jubileum, 31 berš. Amaro jubileum zajedno, be. Pazin, amaro tano, ama sar Hajgara Band. YouTube, happy birthday, YouTube. Phuden, phuden. Ama dik, Fabian, kinde torta, dik akana garavena i torta, na sikavena tuke, a kinde oficijalno. Sa fastëkoncar, mo phral. Sa fastëkja. Bravo. Inšala panda 131 berš te dodžare. Šun ma. Čestitinava jubileum, kumče. Amen da sijam ki grupa Hajgare, ama sar prvo grupa, džanela pe koj tane. Olenge mora te čistina i grupa, te kera lenge generalka, te šaj pošukare te dža. Koj de, vaker, ajde, Fabian, ajde. Pa o Dišo, o Miki, koj sine prvo ki grupa, o Cirko em amen po azulantija sijam sine. O Cirko da došljako, posle malo. Prvo forminđo Dišo, Cirko, pa posle mo čhave so sine, o Soni, o Imeri. Sar kerđam ake so kerđan e Ahmetea o spoti prvo puti? Setinea? Setina, ama ko vece, ko to vujko, ko Ibroli, kaj sine rahmetli. Bolje, bolje. Aja, me vozinava len taksisti, na alo Imeri pe ka dže mande. Fap, aj kurave tu li bori. Ajde, akana. Šudro me čhavea. Realistično ka vakere, pučlum e Dišo da. Vaker mange tu, soske imitirinea uvek e Topansko? So i buti? O Topanska mo idol, den denes. Okova dive ma te vakerav ko Facebook dikhlum e Zeadine, te dikhlja, pozdravinava le mo idole, meskere čhave. Dži leskoro Teslo i papin sar marola čhave, ving, ving. Ke dikhala bisterđum sa, e čhave da ki škola bisterđum le. Live dikhala, i rat. Marena pe o papina, mudarde pe marindoj. Sa ki pak mukhali invalidi. Me ki reakcija taro Schwarzenegger, najnevo najte dikhe le papinen ka. Da, papinen. Oja i rati mukhe papinen. Sar ka kerde? Pozdrav dži o sa o Topanska, mo idol tane ola od vreme. Od vreme. Dobro, ama koj, a so sian ki vera, vaker lenge akana. Prištevači be, prištevači si. A soske mi Ki grupa Ajgara Bend najviše prištevačija. Pa sa sijam amen patriotija, naj thare sajgijake, okova poštovanje, kova. A nikoj nane ferma, nikoj nane ferma. Abe, džanea so, par puti ka džane ka ste, abe, nijek soko de tikalo. Abe, de te avel nekoj, o hateri prištevačko javer, tikal dža pale mi ki kirit ke 7 berš ka pamtinava. Abe, na. U moment, avel tuke misafiri, nae tu ništo. Abe, te sine ni vare komarco, kastare ka čhine, ka spremine, ne samo sajgija te ke. Ma ki ka mudarela, ka pržinela. Amen o prištevačija te varenđa ko tretoari ka čhove gosto ko troset. Našti avenca. Dobro, Fabian, akana te irana amen ko adava 30 berš jubileum. 31 be, kotar 30 berš? 31. Dobro, de, 31. Pa ma ha jek berš, ma ov čor, čora. Jek berš haja, dobro. Dobro, čhavalen, od koga 31? Ti da jadeš jedna godina. Stranda ti je jedna godina da jadeš od luge. 31 po pravilno, znači, 31. Pa 31, znači, ama pošto na kedžam 30, 30. E, znači, tumen za Na, o saati ačhilo baterije. Abe, slavinela pe, neli, slavinela pe 30-ka, na 37. Oja, abe, be, da. 3 dive, 7 dive, 42, 52, 6 masek slavinela pe. Pa 31. Dobro, Fabian, ajde kratko samo objasnin jek buti kova so, koja sine tumenge naj, so setinea akana, ko akala 30 berš. Koja sine najsmešno situacija tumenge, maškar tumende, so desalilo se? Te astarđam, Sevgjul, te vakerea koja sine najsmešno, vaker koja na sine. Vaker koja na sine, a te astarđam koja sine na 31 berš, treba te raskažina 62 berš. Abe, jekh neka perel tuke, jekh primer, jekh ideja. Koja sine tuke onaka so perel tuke ki udi smešno situacija? Najsmešno situacija, nažal, dali ka tekninem pe, ke sine amen nastap ko Kumanovo. Ke dikhljum e Koljoskoro bašno akate, odova orlo sine. I te tavaža, teknila tumen. Ked počminđum te ripinav, a me gluminava mulo. Ked počminđum te ripinav, a sandoj. Ked te hulinđan atele prema tute, sigurno. O, o, ja. Dobro, isi dosta buća. Do, dikhen čhave. Alen posle adava ki Germanija. Ake, akale mangava da približinaja amen, znači, ko krajo, ko samo krajo e programakoro. Počingjen koncertija i avrijal da tari Makedonija. Sar nakhlen ko adala koncertija tumare, ko adala, te vakerav, audicije tumare, kola so ine van tari Makedonija, znači već počingjen čak i Germanija, ale, setinava, Švedska, kaj sine? Pa tačno ke avdisutno 21 berš, pred 21 berš, ked bijandilo o Damiri, džanena sarine, prvo geljam ki bolnica te posetina e Damire, ako teknila tumen, pa palo trin štar dive cidinđam ko drumo niz Evropa. Ko odola phare vremija ked valjanđa vize te ikalen pe sa, aljam ki Evropa. Sar astađam tari Makedonija, dži Francija palale, kedaja sine amenge kobasice, pljeskavice. Sako jekh hambari kerinđam. Sa, sa, sako jekh hambari. Sa, ko Šarle Žuji sijam sine. Džane li kaj gili so kerinđam, Sergul? Koje? O dišo, o cirko so vakerela. Diljo, dosta rovea, Diljo. Cirko, vaker to teksti od početok, so sniminđam le. Khunjela, akava khunjela, na šunava tu ništo. Dobro, adaja gili koj pišingja e čitaske, ajde vakeren mange. Adaja Iškoma, sarine, Emine. Na džanav, ola, o Dišo, o Cirko, o Miki zajedno. O Dišo, mislav deka. Amala, šun ma akari, Sevgjul. Javer puti ma postavin prašanje ked kerel pe lafi bašo e Ajgara bendeskere gilja. Samo prvo album o Cirko pišinđa. Sa okova me pišinđum, javer puti ma puč. Može. Ači te mukav tumen nešto. Seko. Ovo tero paramis. Avo, ama sporo džala, be. Ej, ej. Šalite amenge nešto te postavim bumbe. Da, ti se snimi. A kaj ja sam istinito priča. Najte li to nešto, nešto. Ma, znaš, ti postavim, rahate, rahate, ko će da sama da saka. Manglum te podsetina amen hari i ko adala da purane nisave slike isi amen akate da, ako slažinena tumen bi mangav sine stvarno. Šunen ma, šaj harica na kratko, te pozdravinav sa e gledačen, tumende sarinen akate, oven saste so pokaninđe ma, ama mora te huljav tele, isi ma gostija. Okej. Fabijan. Te čestitine mange me čhaveske o rođendan, te ol mange sasto vesto, te dodžane para unukja olestar. Hem e Salićeske te čestitine, te čumine mange čhaven. Oven saste, te oven but saste, barabar tumare familijencar, čhavencar, unukoncar. Pa inšala javer prilika poviše ka družina amen. Sevgjul, ma zamerin mange, ake odvojđum vreme, te ovav akate tumencar. Na, na, to mange sa aljan. Tu sijar mange najšerbetlija šurako. Gudlija šurak šerbetli. Dika be, ma khuv četke, hajde. Hajde. Pozdrav dži sa o gledačija, pozdrav ko mo kumče o Enko, pozdravinđa ma preska, hem dži sarinende. Čestitinava tumen, ljubinava tumen, grlinava tumen sarinende. Ajde. Pozdrav dži ko babe da to sekretari palale soj džanava, dikava pazači tano. Pozdrav. Ajde, pozdrav dži sarinende. Familija sari isto pozdrav. Ajde, čao. Pozdrav. Kergjan deka sim špioni, te kerava buti, dobro. Pa špioni si, a kobor lea taro emisija, magarava akana, beš mirno. Ajde. Pozdrav, Fabijan, tuke da, pozdravin mange e Damire, pozdravin sarinende odori. Te ove sasto kumče, pozdrav sarinenge khere, ajde, čao. Ajde, pozdrav. Ajde, čao. Ašteri ka. So biznismeni be akava. Dikh savi kancelarija isi le. Savo ofis. Akava tuke o surovo materijali ili taro Paramis tuke? Taro Paramis. Naj muzika, da. Da. Da, šaj. Pa našti, ake dikh snimeno laptop. Surovo, surovo. Ne, na tamo više, ne, tamo šaj ke ništa. Pa, laptop. Akava i tano surovo materijali, kote nešto ko sem kerava lafi. Okej. Muzika, muzika džala sine, ja. A džane li sine? Da, da. Dobro, pa tumen, Miki, šaj te komentirinen, na? Pa, najšukar o Miki valjani te komentirinel akava. Akava tane surovo materijali, kote so valjani te bičhalav ko Skopje za montaža. Ama, znači, sigurno dali valjani te kerav nešto lafi ili ka džal fonija muzika, em odoleske nešto mrkinava sine me muea, me nakhea kerava sine kukuri mancar lafi. Okej. Ake odova tano problemi so keda na sniminaja zaedno, nego sekoj sniminela sine po delo. Da, da, prvenstveno korigirinen sine. Da, da, da. Dobro. Da, pa kova o Paramis ked sniminaja sine te ovel dejstvo, ma te ovel sa primer ko Skopje, nego te ovel del ki Germanija, del ki Belgija, del ko Skopje, em samo insertija te čhiven. Akava džanaja, neli, taro Paramisa, akana so kergjen le. Akaj posledno, da. Akaj tali posledno. Diš, kova Miki akate podsetingjan ma, dikh, dikh be. Podsetingjan ma ko jekh vici. Ajde. Gazingja vozi disaj narkomane em ulo. Koga leskoro amal kerela leske pozdravni govor, em vakerela: Brate, ti vo životot pomina sve, si imal od igla do lokomotiva, brate. Ej, so e kaj buti? Primopredaja taro toaletno hartija hem o pempas. E, tačno, akate sium me džamutreja e Bajrame. Džanava akava detalji, džanava akaja sekvenca. Akava i tano taro nevo, pis, pis Paramis so kergjen. Da, akaja tali sekvenca, soske aktuelno i korona, sare keda ka dikhen kalo vrda, ka dikhen nešto tajno, kufejra, biznis jekh jekheja, ka mislen odma ko pare kerel pe lafi, a džanel pe so aktuelno toaletno hartija, razmena, džane, najbari tajna, kosem si po 2 milioni evra razmeninge roba ola maškari peste, diklen. Mafija, mafija. Amala, sebi samo te napomeninav, te napomeninav deka razlika taro purane Paramisi hem akate, so nae snimimo sako jekh than, na sijam sarine zaedno, nekoj tano ki Belgija, nekoj tano ki Germanija, nekoj tano akate. Odova i problemi. A soske odova i problemi? Toj ni buti so na snimingjen zaedno. E, pa soske korona, našti avena ola akari, amen našti džaja odori. Našti sine virtualno. Odoleske mora sine ađahar te snimina. Megjutoa, i buti tano so, keda montirinđam akava Paramisi akate, jedino so nae šukar taro tehničko aspekti, mangav te vakerav deka šaj te ovel but pokvalitetno taro ko beter ko sniminav, si me i tehnologija kerel plo. Megjutoa i muzika, me sikađum e narodo uvek, o Paramis te ovel veselo muzika. Em zavisinel tari situacija. Ko akava Paramis izuzetok tano i muzika tani javer podloga, sebepi so na mangljum te lav akalestar, okolestar, tajsa te tužinen, te keren, džane o YouTube em o kova kerena problemija, i odoleske i muzika tani hari porazlično. Lelum manušendar kotar so džanava deka nae te tužinen ma, so ka keren lengiri podloga. Da. Akava i snimimo ko mučenefi, em kerava kukuri mancar lafi sar delino, u stvari e Mikija i kama ko telefoni. A kasa kerav lafi e pločkenca. Mora sine ađahar te kera, kose mancar kerela lafi, me da kukuri mancar kerava lafi, da bi ki montaža iklilo, u stvari deka kerela. Ama interesno. I me so kerava lafi, o Miki odgovorina, ili ov so pučela, me odgovorina. Mora sine preku internet te šuna amen te kera dogovor. Za izvoza, dik, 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 dik. Me ka da tu aka. Tu bičhalo pare preku faksi, me ka bičhalav tuke Toaleta preku faksi. Aha. Oja. Oja, me. Oja surovo materijali taro Parami so sniminđam pred Nova godina. O pani, o pani, sebepi te narodo so te, normalno, blagodarenie taro Senad Maljoku o čhavo, kova so isi le IT TV, em kova so kerđa akava proekti, odnosno ov sine inicijatori te kera akava Parami. Aha. Paralelno akaleja, mangav te napomeninav, Sevgjul amala, okola so sledinena amen te džanen deka akana avela, nali, o masek Ramazani, isi amen snimimo, džanena but džene, a okola so na džanena, isi amen snimimo islamsko filmi da, barabar me amaleja e Koljoja, ma nane ma bari uloga odote, nitu e Cirko. Megjutoa, sijam učesnik. Ma te vakera maltene skoro statistija, ama sepak, o Parami tano asavko kote so duj manuša valjani te oven, potočno trin manuša valjani te oven glavna uloga, amen sijam sar sorabotnikja lengere. Ko odova filmi, ko odova filmi, ko akava islamsko filmi so valjani te prezentirino pe, akana momentalno ki montaža tale o Cuki, em o Cuki Mali kola tale sar snimatelja, a o Koljo talo režiseri. Mislava odole filmeske, scenario isi le leskoro sa, em i Sanela, amari romani akterka, o Džengizi, tale glavna uloga em o Koljo, a me em o Dišu isi amen odote jekh sar potikno uloge, no, so vakero pe, ama dikhovena ko adava proekti, znači, neli? Ili? Sar? Dali dikhovena tumen da isto, dali tumen khelena isto? Da, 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 odote iklovaja, ko amare delija taro uloge so valjani te khela len, da, odote isto. Najbari ekipa, pandž džene tale akterija, odova tale, znači, o Koljo, i Sanela, o Džengizi, o Dišo, em me, em na džanav, šaj isi Osmani, em, Osmani, da. Em panda jekh tikno čhavo, ili policajco isi disavo. Da. Odova talo. Ola tale, odova pandž, šov efta džene tale ko celo odova. A, šukar te napomenina e kako Refete da, na? Allah rahmet eylesin, na ke ov da i akate slika tu. A, da. Da, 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 da. Neka trebela le da te napomenina le. Točno. Da. Isi amen but manuša kola so sine sar nadvorešno sorabotnikja. Da. O Miki, o Džavče, o Refeti, o Karimala, o Bez razlika. Akate o scenari, o scenari dikhle ki slika, be. O scenari. Da, akaja tani slika tari šovto audicija Kasandra kote sikljova, e? Ja. Akava tari, na džanav, isi predstava. Odova. Mangljum te vakerav samo deka osven o sorabotnike odova taro aspekti so učestvungje sar delo tari akala Pis Paramis audicija, mora te da jekh priznanie da, sar taro beter keda vakera e Zoraneske, te vakera sa e čhavenge da so keren sine ko beter, sar o kamermanja, sar o montažera. Ače, te sikava akaja slika kola so na džanena, akaja tani Emilija, e Mikiskiri čhaj. Kaskiri čhaj? E, akana. Ja, tani Emilija, tari desna strana, Emilija. So akana isi la duj čhija, Aha. A tari levo strana talo mo čhavo Enisi, o Enko. O Enko, koj tegani sine tikne hem bašo omot. E, akana pazin, okola so počminđe te dikhen hem te sledinen amen. Ked sine tikne. Akana šaj ule papija da, soske, 31 berš nae hari. Ženinđe pe ko 15 berš, ko 15 berš leskoro čhavo ili čhaj ženinđa pe, akana ulo papo. E kozom sijam amen terne akana, dinosaurusija sijam. Pa ake, na primer, o duj džene akate ki slika soj tale. I Emilija tali ženimi, em isi la, em o Miki papo talo duj unukja. Duj unuke. A, o Enko, ake okolo tikno, ov da ženimo, dobro, doduše akana taze ženingja pe, da e šoj tam masek, no sepak vakerava, ake dikhe, kozom vreme nakhla, o čhave akate ki slika tikne, akana ženime. Em so interesantno, te dikha len akana ko bare da interesno ko. Ama, e, akana Emilija i tikni Emilija, i Emilija, i čhave ake ništo ličina se. Akate o Miki panda čhaj sine, panda devica sine. Akalencar dža sine ki Evropa, akale jaknencar, ki turneja Evropa. O Germancija mislinena deka sijam taro, ki Belgija mislinđe deka sijam sportistija. A so akava žalna vest, so ine buti? A mi delini godi. Na sine buti akava, omot taro cele. Sare ikavena pe sa poze lena, mestinena pe, sa kerena fashion, slike, photoshopija. Akava i te žalinena amen te kinen o CD be, mo phral, i kaseta. Demek, muljam, te kera mevliti 47, 52, i da položime sveži balgami vo nivnite grobišta. Odova pišinela. Svaka čast. Koj pišingja o teksti? I normalno... Pale puče. E, Mapuč. Pale puče. Znači, Mapuč. Sevdi Mapuč. Mapuč. Dikh akana. Dikh akana, te vakerav tumenge, o Cire i tano jekh kolega, isto ma te bistra mro, i me džanava deka o Cire i tano isto jako kolumnisti, znači, ov pišinela šuže kolumne. Na, šun, šun. Tu panda mande na, ač be, ali, ej, kamera, karuminavi emisija. Dik, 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 tu na džanea panda mande, Sevgil. Sevgil, dikhe sar osetingjan i situacija, džabe, ostaj decu, nek se raduju, neka falinel pe deka ov sa pišingja. A ov nane le odokare, odova, o mozočno vijuge na keren, em na funkcionirinen odokare. Kozom sar, na primer, ma te falina, mo, me mozočno vijuge. Kozom gledači isi tu, akana te počmina te kera lafi, dikh sar upinel o rejting. Dikh, mo phral. Samo te phral, muj. Znači, o idejno rešenie, pošto ov baro tano, džanel pe, alanđa pe taro kompjutera, odola bukja, mande bičhavel ma sine. Ama kaski ideja, be, nek tu idejno rešenie. Ač, mande bičhavel ma sine ko odola studija kompjutersko, keda kerel pe sine o motija, em, koj bešel odote? O pučla kaskoro teksti, kaskiri ideja, mli, mo phral, ma te alanđel o narodo. A, mangav te vakerav akava. Znači, keda ka beše ko kompjuteri, manušea te kere idejno rešenie em dizajn. Tegani koj vrtinela le odole ideja, tuke so ka avel ko momenti, em sar. Ne vaker džumleske, mo phral, sa te kero. Sar te džumleske ki hartija. Akava akana sa, dži akana iskreno kerel sine lafi, akana počmingja te hovavel. Perelo rejting. Čhavalen, ajde, ko samo krajo, mangava samo te panda akava prašanje te pučav. Keda khedena tumen, ajde prvo akava. Kastar tumen posedindena akava talenti? Znači, ipak, jekh sati, duj sakja te kere, znači, Miki, najtikno sian, hari poštovanje, o najphuredeno prčo, pa o sredno, pa o najtikno. Pa našti avela o čhavo, amendar dži ko lafi, mora sine te iskoristine o momenti. Me mislinava deka amaro talenti taro dišo avela, familijarno. Bibiš, mora li? Duri mo dat, Allah rahmet eylesin, o talenti lelja le taro dišo. Dikh akana. Koj sikavđa me dade te osmeškari, aj, vaker, aj. Na te vređinav le, mislav, najglupo čhavo ki familija sine o dišo. Ama najodlično učeniko sine sarinendar amendar. Dobro, tu da E, pa o najodlično učenikja tane glupo. Našti te ovel ov inteligentno. Ov bubinela. Dobro, na, akana ki ozbiljno ka irana, ama, znači, tumaro dat sine, te vakerava, ajde, hari, po onaka manuš kova so mangela sine, obožavinela sine, te asakerel manušen ili ov sine isto khere da tumen, hari poslabo. Sevgju, o mo dat, na hari, nego ov sine, sar te vakerav tuke, šaj amendar 200 puti pointeligentno, da, ko smisol, poharizmatično, em sa odola bukja. No ko leskoro vreme, na sine televizije, na sine odola bukja te šaj ov te eksponirina pe. Da, ov sine pendžardo maškar o Roma, ko bijava, ko veselbe. Na sine ni maškar o Roma pendžardo mo dat, odokhare. Na, dobro, ko bijava džanena le sine o Roma, dosta. Da. Odola bukja. Ajde, adava, rešingjem. Sar šaj te zamislina tumen, keda khedena tumen ko jekh than, dali uvek i tano agjaar, tumendar ikljola nesavi pozitivna energija ko kher, koja spojnina tumen, tumen o trin phralja, ili ponekaš desinela pe pa i te ovel da nesavi kavge ozbiljna? Na, na. Bomba. Ko smisol, sa tano super, samo keda avela i beleška strujakiri, e tegani avela rastruj. Iklilo ine jekh, setinava ma, kova berš live iklilen, tumen trin džene, o Miki sine khere, o frižideri rumisarilo tumaro, istina. Ama tačno, tačno rumindilo. So i buti, na, sara da. Na, na, ozbiljno. Sine problemi e frižiderea. Na, O frižideri be, naopački keda irangjan le, ma. Pa mlo frižideri, mlo frižideri. Čak mislinas ni komora, dali valjani te lel upre te džal te bašo te kerel buti. No, odote spasingja celo situacija, jekh džukel rakjate. Ako setine tu. Na, Sergio, dikh so sine i buti bašo frižideri. Na džanela sine niko, ama te kerđam tema. Kinđum, ked sum sine Nilaeske khere, ko odmor, kinđum mange nevo frižideri. Nevo. I? Samo so uključinđam le, hem rumindilo. Me aljum više akate, rumindilo. Hem čare so te keren, akala vrtinen o frižideri, upre tele, upre tele. Ko amonjako te hulel tele, te džal upre, te avel upre. Znači, odoja sine i tema frižideri. Preku emisija. I kedingjen pare posle frižidereske ili na? Na, na, na. Te phrava, o problemi sine, o problemi, dikh, o frižideri sine asavko specifično so ko jekh vakti sine, na džanas ne kova talo teluno, kova upruno delo talo. Znači, ni nogarke na sine, ne? Sine čhivdo frižideri, ja, naopački sine. Ama dikh akana, mora te priznajne. Miki, tu priznaj. Molim te. Dali, primer, o problemi tano adava so tumen na džanlen koja strana te iranen o frižideri, ili pa o jogurti, o šudre so pilen, pa posle da našagjen i orijentacija? Na, na, tačno frižideri sine rumimo, meninđam le, keda aljum Nilaeske, geljum, meninđum le, anđe mange javer frižideri. Fabričko greška sine disave. Ama na džanđam. Ama o dišo ideja o cirko, abe o frižideri naopački sine mestimo, amonjako mesto tele upre tano. I odoja sine i tema. Da. Odoja sine i tema. Men počingje te kere o cirko već so ovela ki bul. Koj? Togaš. Da, pa ne, da, posle srekja spasingja amen jekh džukel so napadingja me unuka, hem odote ikalgjam i situacija, frdingjam sa amari holi upral o džukel. A, tačno, da, be, da, da. Odova vakerav tuke, be. Da, da, dobro, tačno. Amen siem ko krajo emisijakoro, mangljum panda jekh, samo te dav tumen prostor ki jekh poozbiljno tema te irana amen. Hem te apelirina dži ko manuša ko soj tane ki dijaspora, znači dži ko, te podsetina deka o popis trajnela dži ko 21. april, a akana taro 1. mart, znači počinela, 1. april, oprostinen, taro 1. april počinela, znači, o popis oficijalno i ki Republika Makedonija. So bi tumen akana obratinena tumen, savo apel bi denine amare Romenge so bešena akate, pogotovo ko inostranstvo ili ki dijaspora, sar ola trebela te ponašinen pe, kozom i tano važno prema tumende akala popisija. Džanava, ostavite. I šo, adaleske ka mukav, koleske, Cirkoske bi mukav le posledno te vakerel, bi davo prednost ja tumenge, soske džanava deka o Cirko, neli, amen i privatno da šunaja amen, taka da. Da. Pa me mangljum e Mikiske prvo te postavinav jekh prašanje ko akaja smisla, dali kergja o popis, panda bi stav ov deka ki dijaspora talo, em tuke, Sevgjul, isto važinela, dali prvo popišingjen tumen panda ili panda na završingjen odoja vrska? Man li pučea ma? Ajde, me ka odgovorina, pa o Miki. Agjaar, me adžikerava te snimina ma, soske mangava te sikavav adava sar pherela pe. Aha. Znači, dobro. Vreme te snimina ma, soske nane koj te sniminel ma da non stop o emisija kate džana. Taka da, ali nadinava ma, isi ma panda vreme, znači do 21. Da, da, da. Vreme. Da, da. I sigurno ka snimina ma sar adava pherava, znači aplikacija. Okej. Okej. Te mangava, Miki, evo, ja ću od sutra ću da se popišem. A ti dželjana si? A me mangljum te vakerav, akana zvučingja mange, od sutra, eto, boga mi, ja ću da šaljem dželjana u školu. Pa ovi dželjana. Me točka, Sevgjul, amala, pa kerđum. Znači, čičkinđum akaja tematika, pa kerđum, na mangav te povtorinav ma, ma te ovav dosadno. Ne, tu ka povtorine. Mada šaj neve uključinđe pe. Dišo, izvini, molim te, na, ko to načini, ka vakere adava, hem ka selaminkere, ako šaj, jekh grupa džuvlja kola so čhivge pumaro anav lafi muabeti, na mangava te napomeninav koj adava favoritizirinela baš adava način, keda povikujnena te glasinen nekoj lenge, pa bi mangav sine adava delo specijalno baši grupa Lafi Muabeti, znači, Ako šaj. Okej. Odova ka ovel ko krajo, dava lafi, podsetin ma te na bistrav. Samo jekh buti, na džanava, tu vodinđan najverovatno. Verujin, ma svatin ma pogrešno, nane ma vreme but te pratinav akala emisije live. Nikaskere, kada isi ma vreme šaj. Međutoa, dali desinđa pe tuke nekad nekoj taro misafira tuke te postavinel prašanje? Na. Šaj li te postavinav me jekh prašanje? A dobro, Cirko pučla, ajde. Ako šaj, ako, na. Na, tu pučlan bašo popis. Pa nane bašo popis. Nane vrska e popise. Pa dobro. Da, da, da. Okej. Me samo mangav te pučav tu, ama naiskreno, dikh ma ko akala šuže, ajde, dikh lava jaša. Ajde, ko jaša mle, dikh lava te dikhe, akate direkt. Ajde. Kozom sian tu zadovolno tari akaja emisija? Me inum prezadovolno. Dikh, najozbiljno vakerava tuke, me sium prezadovolno, soske tumen bilo kaj te džan, širinena jekh pozitivna energija, hem ake adava šaj i te dikhen te potvrdinen do panda isi amen skoro 70 džene so dikhena amen. Znači, inšala, mo phral, stalno te ova pozitivna, samo ko kovid ma te ova pozitivna. E, akana samo hari sekunda, izvini, ka ikljovav taro kadar. Hajde. Ajde koristina dži kote ov avela, na, Miki, ketava, ketava. Te vakerena jekh Ramiza Hadis Artines, jekh baro pozdrav, vakerela Sevgi Učitin, o Miki hovavela, nane te potpišinel, vakergja, darala ma te brkinen le tari Germanija. Palden ma tari Germanija. O Ramizi, o baba li vakergja? O baba. O Ramizi, o baba Ramizi. E, kana ađare. Na, na. Sevgilo, tu džanea, mo phral, džanea tu da, me phralja da džanea deka me kasno avava khere, ko 10 o sati, jekh nedela sijum slobodno, o posledno duj, tri nedele kerav len sine buti, šukjur tajsa ka ovav khere, slobodno nedela. Hem lava sa o pas sošijat e čhavengere, e romnjakere, e unukongere, hem, hem popišinel pe deka tu ne zincu. Sar? Hem popišinel tu deka sian tu ne zincu. Da, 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 hem ka popišina amen. Me probinđum, phrađum ode aplikacija, dikhljum sar džala, so džala. Probinđum jekh puti, na sine mange uspešno, hem posle vakerav ka kherav o pasošija sa, hem ka završina. Ali sigurno najhari jekh 10 okola ka potpišina amen taro pasošija, o matično broj, ola buća. Dikhljum otprilika sar funkcionira, znači, isi ma interes, dikhljum hem verunjava deka dosta džene akava berš, mislinava da prvo puti da ka ovel tari dijaspora te šaj te. Ajde, ka obećine te phraleske nešto, ako šaj. Ka snimina ma hem bičhalava tuke. Bravo, dobro e. Ake dikh lava tu ko lafi, adžikerava tutar video, ka mukav ko socijalna mreže, neka dikhen deka o Miki, te dokažina deka o Miki potpišisalo. Apsolutno. Ake te na potpišina. Ake ka dža dži ko Dišo. Ajde, Dišo. E, akana me te vakerav samo prvo, pre te vakerav odova so valjani te vakerav, me te vakerav deka sare siem dživde manuša, na džanela, na džanaja so ka ovel amencar tajsa. But džene džanen ma koj sum, so sum, sar sum, ma te ovav čalomdžija. Džanen e Miki, džanen e Ajgara, Bente, Cirko, hem cela amari ekipa. Mora te me ka naslednik. Nekad ked ka phana me jačha, mora nekoj te nasledinel ma. Ake mo naslednik. Ake koj ka sa kerel tumen. Ma khublere, ej, ma khublere familija, te khuđum te unukon. Molina pes tumenge. A isi le li anav? Isi le li anav? Isi le Oskar. Oskar. Šužo. Oja, oja. Sevgil, dok kerav sine lafi, halja sa me čorape, mi duša džanela sa. E akana, Sevgil, ispunina i želba prvo amare phenjenge, lafi muhabet, lafi muhabet. Ajde, sar phenja, phenjale, phaljale. Ma te oven duje mengere. Ma te oven vrtikapa. Ma odola tike amare so džanaja te kerale. Odova so sian andral, te ove avri aldanda. Ma ker tu Amerikanka, na vikinea tu Jennifer, vikinea tu Jennifer. Ma ker tu mange majko ked sian o Mihreni. Hem o Mekabili. Sika tu deka sian romani, hem rom, hem glasin ko popis te pišine tu romani. Na tari Romanija. Nego deka sian romani, kerea romane, ako na džane romane, ka sikljove, ako na džane te sikljove, Pišite tu pa daje veze, ahe, samo pišite ova. Te ovel amen predsedatelja. Te hacel amari država, te ova Romanija. Ja. Dobro. Na be, glasinen mange, pa adava glavno, na kerale. Ama na haljum panda. Glasinen e Romenge, ha tumare. Sem ke me. Te ove mange sasto. Le, mo muj dukhala mo čhavo. Mo čhavo, ka bušinja. Ajde, Cire, te ove mange sasto, bušo. Ajde, Cire, znači, te obratina amen dži ko amare dikhutne, bašo popisija, sar trebela te ponašinen pe, kola i tane avdive amare prednostija sar Roma, savo pridones trebela amen pojedinačno hem individualno te ana ki dijaspora e Romenge. Sevgjo, tu da kere emisije, me da pherdo puti ka vodina hem terina odova kampanje, uključimo sian tu sare džanaja, kodum tano važno, akava popis ki Makedonija, hem normalno te deklaririna pe sar odova so sijam. Isi razno kampanje, te ova barikane, te ova gordo, ma te ladža, ma te dara. Ednostavno tano i buti. Sare valjani te ova ko odova način te doprinesina, te ova ko pobaro broj. Džanel pe kozom tano važno but i brojka amende barem ki Makedonija, prema procentualno keda džana pe prema o ramkovno dogovor vrabotuvanja, dži okova posledno popis ama i 2,66% ili 55. Te kera i realno brojka. Akaja brojka nae realno, soj tali momentalno so figuririnela, odoleske akaja apel mandar da, taro sarinende da, ma te ladža, em ma te dara, ednostavno te ova odova so sijam. Znači Roma, bez razlika. Ako na džana i romani čhib, isi, akava konkretno važinela bašo dova delja kote so o but Roma darana, hem mudargja ma kate o Oskari. Mudargja ma, ake. Dik so kerela, ba. Dik. Hem posle me trpinava odova. Cide o Semke, cide o Semke. Cide o Semke, da. Da, da, da. I vakerav tuke, znači, odola Roma so beršencar napalal deklaririnen pe sine prema ode okolina kaj so živinena sa, a Roma tale. Ola pak ko gadže ka oven peske Roma. Te deklaririnen pe čhibano, o pak naj te ovel čhibano, ko lengere jakha ka ovel peske Rom. Ko khoraja isto. Znači, džabe kozom te udvarine tu, hem te kere tu deka sian javer nacija, ko lengere jakha nikad naj te ovel lengoro manuš, nego stalno ka ovel ko muj da, stalno Rom. Odoleske, najšukar e tano, hem but tano korisno amenge. I brojka te ovel so pobari sar Roma, hem odoleske iskoristina akava momenti. So ko popis ki Makedonija da, hem okola da tari dijaspora. Oven, aplicirinen, popišinen pe. Ake o Miki najharica, 10 džene ka oven lestar tari familija. Džanela o Miki, džanela o Dišo, na primer, ki mande, amen akate preska vakergja o Dišo, o Miki da sare džanen. Amen akate bešaja maškaro gadže, ki gadžikani sredina. No nikad, ama nikad, nikad, ko nijek momenti ni garagjam pe, hem ki ulica keda komunicirina maškar amende. Amen kera amenge najnormalno romano lafi sar te ova mange ki sred romani mahala. Nit razmislingjum ko odova, dali ka dikhlem o gadže. Apsolutno, ni o gadže pa na ponižingja amen. Te vakeren, džane, ki gadže tale, bešena maškar amende, keda isi amen muabeti, ka irana mange romane. Mande, na primer, ka vakerav tuke realno buti, so nikad ni nae problem, odoleske vakerava. Na primer, mande ki familija, mi čhaj ženimi gadžeske. Ki mande da isto slučaj. Znači, keda šaj me unukja ko legarena gadžikano prezime, o duj tikne, i Darija hem o Darjani, kerena peske romane lafi, hem na ladžana da. Tutar, tutar kerena romane lafi. Koj? I Darija hem o Darjani, vakerava, pošukar romane kerena lafi, tutar hem mandar. Znači, keda legaren gadžikano prezime, o dad gadžo da, ola kerena peske hem gadžikane, normalno perfekt, ama keren peske hem perfekt romane lafi. Mande čak problemi isi ma lencar. Na, o potikno, na džana šukar, ama kerela romanski lafi, na ama romanski. Trudinela pe li te? Ama trudinela pe. Čičken, čičken, čičken. Da, vakerela, dedo, ja romanski ke zboram, em kerela peske romane lafi. Em, dobro e. Apsolutno, keda nae amen asavke kompleksija na, sar vakera pe, iskompleksirime, nego deklarine pe. So ačhova, soske ma te deklarine pe odova so sijan. Soske ma te deklarine pe, soske valjani, džane, odote naj so te gara, vakergjum panda jekh puti. Ko gadže, kozom gadžo te kere tut. Em kozom te deklarine tu, pa ku tu ko lengere jakha, naj te ove gadžo. Ma pištin cirku ironi, za so čeka hav mari. Izvin. I Kudžalo aški. Na, na, nema vrska. Aški. Odoleske vakerava ke pozdrav sarinenge, nek iskoristinava ka prilika. So vela hova lavtu. Džanava. I odoleske vakerava, nek iskoristinava ka prilika, ma te ustručinen pe, neka deklarinen pe baš ađare sar so osetinena pe, sar so valjani te deklarinen pe. Odova tano mo apel. Čak što više, ake ka vakerav, direktno angažmani da ka lav, ka ovav ki sar popišuvači da ko akala izbora, em ko akala popis, em o prethodno duj popisija, so sine 2011, so sine prekinimo, em 2002, odote da sijum i popišuvači isto. Ali džanea ko savo than ka dža sar Me ki Kisela Voda, kaj so bešava. Ki Kisela Voda, znači, kove. Ake da, da, da. Ki Kisela Voda, ama isi Roma, isi, naj but, ama Na, ake me ka vakerav tuke i cirka i cifra da džanava taro javera da popisija, na sijam poviše taro, ajde te vakera, Dračevo da te leljam, Batinci, Pazarkitka, Lisiče, Dolno Lisiče, odola bukja, na, Studeničan te javer opština. Aha. Znači, odola soske, na sijam poviše taro 900.000 Roma. No, džanava kozom i cifra da. Kisela Voda, odova Pripor, so isi ko Lisiče, Dolno Lisiče, ko Dračevo. Ajde, isi tu vreme te vakerav tuke primer, popis ked kerđam me hem o Cirko angleder, pa preku 30 godini. Znači, popis ked sine. 2002. Isi tu vreme te objasnav tuke anegdota. 2002. 2002. Znači, kozom isi, 19 berš. Me popišuvači, o Cirko popišuvači, akate Kisela Voda kera lafi, na ko Roma. I ko Batinci kera popis, o manuš angar, me sijum leske šveđanco, norvežanco, plavco. Ćumuri, angar. Me kera o popis, ama smenjava te, nali? Te manipulirine, te vakerine, smenjava te zor. Propagarine. Da, propaganda. So sijan, vakerel mange, čhibano. Na, aškalija. Čhibano, mange vakerđa, čhibano. I me izvinama, ama ako šljum le romane. Odma rupinđa, odma rupinđa, soske ako šljam. Kotar tu džanea vakerava romane? Pa da, mo phral, živa vistina. Me ako šljum le romane. Pošto pišinđa pe čhibano, me ako šljum le romane. I mange soske ako šlja, pa so sijan tu čhibano, oje. Pa kotar džane tu romane? Oje. O manuš angar. Ake Cirko, dikhe li, tu da trebalo ki Kisela Voda te probine agjaar. Da. Cire, te na bistrav, ne bi oprostinava mange, dali ka šaj te bičhale tute o Dišo seljami, dži ko mo bručeti, dži ko mo phral o Čire. Aha. Cirko, hem dži ki mi tetka hem o tetino. Znači, tumare komšije, ake ka seljami keren, mandar ka vakeren deka inen nerat ki emisija, zaedno družisalem, hem pozdravinava len, hem mangava len but. Ake. Okej, ka prenesina o pozdrav, 1000%. Familija, dikha amen, amen svako dive. Mo bručeti o Čire. Ove mange sasto so kerđan ma popularno, živ ti men, a kava šukaripe na bistrav tumen. Na šunđum koj tuke familija. A? Na šunđum koj tuke familija. Abe, o Čiro i Šenaza, kako Remzija. A, pa džanava be, pa mo kume, ja. Zaedno, džanea. Znači, abe, da. Me dikhava nešto ne. Cire, posledno pučiba isi ma dži tute, ema dali ka phana, so mislinea, iskreno, dali ka uspejna akava puti te i brojka te ovel porealistično, amari romani ko popisija? Pak ka vakerav tuke, našti ništo pred vreme te vakerav, realno vakerav tuke. Ake špekulacija kada naj veze, ka špekulira. Da, sar špekulacija, me bi ovav zadovolno te oven da, ajde te vakerav, 70.000. Dži akana 45.000 otprilika već potpišime na Roma, nego sa ukupno tari, vkupno, dži akana, znači. Tari dijaspora? Da. Ka korigirinav tu, 50.000 ko prvo 10 dive. A, 50.000 ule, dobro. Znači. So Roma? Na, na. Na, na. Tari dijaspora, tari dijaspora, i aplikacija preku internet iskoristingela ko prvo 10 dive taro masek mart, 50.000 građani tari Republika Makedonija. Akana kozom Roma lendar na džanav. Dali si tu informacija? Akana ko, dik so dosadno tale. Aj, aj, vake. Dobro, ajde, mate, mate. Džane so tano čudno, čekaj. Džane so tano čudno, akala tari Istočna Makedonija, akana na kerava sarinenge lafi. Tari Istočna Makedonija, so tano ola pretežno kerena peske korane lafi, nali? Da. I deklarirena pe sar Koraja. Na džanav kote pašola o problemi em soske tano ađahar, akala tari Zapadno Makedonija deklarirena pe, pa vaker tuke 70, 80% sar Čibane. Така да, само и centralno than tari Makedonija, odnosno Skopje, šaj te odote da isi disave, da, da, čhivena pe javerčhane. Da. Znači, kote ko mo slučaj, mi bori tani Korani, znači, Korani, original Korani, taro Istanbul. E, odova interesingja ma. Ha, e. I buti tano so e vakerela te ovel ma akana mande pasoši, me ka deklaririnav ma Romani, naj te deklaririnav pe sar Korani. Da. Znači, o problemi tano, sar te vakerav, našti samo tu ko popis te ubedine manuše, tu valjani celo životo te kere buti upro odola manuša, te osetinen pe sar Roma. Odova sine, odova tani te vazdel romano bajrako, mo phral. O romano bajrako te vazdel, bravo. Dikhen čhavalen, ake tumen džanena. Mi daj avela taro Prilep. Ola kerena korane lafi. Da. Da. Me da kerava korane lafi. Me da džanava poviše čhiba. Ama na značinela deka me sijum Koraj, iako džanava i korani čhib. I korani čhib i tani samo jekh način te šaj nekase te komunicirinav kova so na džanava. Poviše čhibja džanea, pobarvalo sijam, znači, znači, da, da, na značinela deka me sijum adava, me da šaj akana, te vakerav deka Koraj sijum. Ama adalea bi hovav man, bi hovav averen, hem kraj krajeva na ka anav nisavo doprinos me Romenge, me manušenge. Zatem amen taro o Roma, amen džanaja, znači, deka uvek manipulirime o brojke, uvek amen peragja amen statistika baš erati, prederati, ako dikhljan, a ka bičhalav tumenge statistika isto, taro romalitiko o Skender, Suat Skenderi so bičhalgja, so kergja. Znači, bašo 100.000 Roma. Dikhlen, dikhlen, neli? Tačno dikhle, znači, koja, preko 8.000 manuša našavsalile Roma, taro 81. do 91., mislinava, adaja, adala deše beršenge. Znači, tane but bari brojka so našavsalile. Akala tane sa manipulacije kola so amen mora te opravdina len, hem adaleske da verujnava deka akava puti mora te ovel i brojka pobari. Na adaja koja so amenge dendilo pe 2002. Znači, ko akava slučaj me verujnava ko adava, soske akava puti dijaspora da, sekoj amendar, ne mora te oven sarine, ali me džanava deka ka oven dosta džene kola so ka svesna ka pherena kaj aplikacija, ka oven jekh telo. Dali garavdo ili bi garavdo na khelela uloga. Ali ka oven. Me na dikhava pričina soske manuš te garavel pe, na džanava. Mada, ko odova delo, dikh, ko Cirko hem o Dišo vakergja, amen živinaja maškar o gadže. Ote barilja maškar o gadže. Ama na kergja niko upri amende buti neko bašo te osetina amen sar Roma, nego amen kokori džanaja so sijam, hem funkcionirinaja ađahar. O gadže dali neko roditelja da isi len but udeo, odoleske valjani te ovel akava jekh sar lekcija svakone roditeleske. So leskoro maksumi bajrola ki Evropa. Ili avrijal taro Skopje, soske o Skopje hem o Kumanovo garantirinava me taro analitički centar, deka ka glasinen hem ka popišinen pe sar Roma. Bašo javer gradija na garantirinav, hem akava nek ovel provokacija. Ako na džane romane, na značinel deka na sijan Rom. Ki Strumica ine problem. Mora te džane romane. No, dali dikhljen adava, pa so tekna vreme ka sikljove i romani čhib. Krivo to dad, hem to papo. Hem to parapapo so na sikadža tu i romani čhib. O Cirko najverovatno dikhlja adava, deka ine len problemija tari avaja e čhaven, isto ki Strumica. Kote so ine zakane, kote so ine problemija, znači već akana počinena da o problemija, o manuša. Ki Strumica. Ki Strumica, u stvari. Vakergjum ki Strumica ili kaj vakergjum? Strumica isto. Na, dobro, nema veze, me na dopolninav. Strumica, ki Strumica već vršisalilo niso pritisak i uprako Roma da, hem uprako čhave tari avaja. Znači, dikhena deka nane jednostavno, na kola kao jednostavno, ama svesna siem deka trebola te borina amen. Adava tano realistično. Amen, Miki, akate ko inostranstvo isi amen adaja srekja, ajde te vakerav, te živina ko jekh javer životo akate ukusinaja amen, sar Roma. Dodeka tele tano već but, but popharo. Pa akana me šaj te vakerav tuke iskreno, znači me bariljum, me na bijandiljum ki Germanija, me sijum 21, 22 berš ki Germanija, ama mo čhavoripe, sar te vakerav, o dišo akana ka vakerel, to čhajpe ka vakerel. Znači, nakhađum le me ko Skopje, nakhađum le ki Makedonija, nakhađum le mle manušenca. Akate nikad našti te ovav Germanco, akate našti nikad te osetinav la mli phuv. Niti pak me čhave, ko tikne berša ale akate. Međutim, but pobare privilegije isi ma akate nego ki mli matično. Kote so bijandiljum, kote so živinđum, kote so isi ma pravo te ovel ma diso pridones, tare te del ma, na džanav, i država. Bez razlika dali tano SDSM, VMRO, dali tane, bez razlika koj. Akate sijum but poprivilegirimo jabandžija, ama isi ma but pobaro pravo nego so isi ma khere. Apsolutno, apsolutno. Mada i akate mora te vakera, pale amen sar Makedoncija, isi amen pobare pravija, ali me kerava buti, znači, ki državna institucija, ko Duisburg, em džanava sostar kerava lafi, ko akava prašanje o bugarska te o rumunska Roma nane uopšte privilegirime. Verujmo. Znači, o lende svegde tano isto, svegde tano isto, soske jekh dženo, duj džene so kerena, tačno džanava so mangea te vakera. Da, na mangava kana me akate te vakerav le, tu haljana. Jasno mangea, jasno mangea, jasno. Adava tano fakti, me nadinava ma deka i akate da isi dosta buti te kerel pe Romenge. Znači, nae te vakera akana amen. Sar makedonska Roma šaj siem me, ama. Sar mentaliteti mangav te vakerav, sar mentaliteti, ma nema ništo protiv eks Jugoslavija, dali tano Kosovo, Bosna, Srbija ili nešto. Sar mentaliteti mangav te vakerav deka Makedonija tani javer čhane dikli. Roma tari Makedonija mangav te vakerav, javer čhane tani dikli. Pa dobro, amen živingjem ko aver, mora te vakerav akana. Primer, amen ki Šutka, me bariljum ki Šutka, me na osetingjum nikad nisi diskriminacija ki Šutka. Koj ka diskriminal ma? Mo komšija? Koj, Roma manuš našti diskriminal. Koj ka diskriminal? Škola, sa Roma. Izvinava ma, samo jekh nešto te ubacina ma, ako šaj. Šaj li? Šaj, šaj, sar na. Bujrum. Ake tu fino vakerđan, Silvio, tu ki Šutka naj koj te diskriminal. Ake amen ki gadžikane sredina sijam. Mangi čudno. Na, na. Mangi čudno, bilo kova gradi ki Makedonija, kerena lenge pritisok, ma te pišinen pe sar Roma. 53 berš isi ma, ma te džanen deka isi ma 24 berš. O narodo. Nikad ko životo nijekh komšija gadžo na alo te vakerel mange pišin tu gadžo, ili khoraj, ili čhibano, ili msari. Nikad. Dobro, tu ti si tu. A naj li ni pravo. E, akana zavisila sar ka postavine tu. Ako postavine tu sar tepiko nekaske, tegani ka gazinel tu. Ama ako postavine tu but popametno olestar, but gadže, maškari peste, marđe pe Radio Rom. Dali mange, dali bašo Cirko ili bašo Miki. Ola na dikhena amende sar Roma. Dikhena amen sar amala, sar phralja, ama zavisina sar ka postavine tu. Ako tu kokori ponižine tu, ka gazinel tu, džane so, valjako. Valjakoja. Zavisina kozom sian tu inteligentno, pametno, te mudare le kulturno, na šamarkencar em boksencar. Čhavale, ako si ti diplomat i kulturen, ka mudare le em ka sikave leske deka ov seljako. Džane li kova tano najpharo lepako ko sveto? Džane li? Ake me e gadženge pučava len. Džanena li koj tano najpharo lepako? Gadžikane pučava len. Džanea li, Sevgjul? Na. A? Na. Opinok, džane soj opinok? Opincija, džane soj? E, džanav. Ked ka lepinen pe ko asfalti, mo phral, na odlepinen pe nikad. Znači, o seljako ked ka avel ko gradi, na cidel pe lestar, mudar le. Lepinđa pe, gotovo. E, odova i najpharo lepako, mo. Čhavalen, mora te pofalinav tumen, već 30 berš, 31 berš, i, ake bavinena tumen e romane kulturaja, hem uvek, znači, hem nacionalno, hem internacionalno, sikagjen amen ko najbolje svetlo amen e Romen. Akaleske čačipnaske šaj te ova ponosna amen da o Roma, a ujedno tumen da korkori tumenge šaj akava ponos te pišinen le ko tumare zastave, ko tumaro životo. Jekh avtobiografija tumari, kova so celovkupno ako bešaja akana te dikha ko akala 30 berš, nikad na garasalilen so sien Roma, uvek sien sine transparentne Romenge, uvek sikavena sine so značinela Rom te ove, kultura te ovel tu, te ovel tu hem ti nošnja, hem ti kultura te ane, hem te sikave ko najšukar svetlo to romano identiteti. Akava tumen sa. Odova tano najbitno. Odova tano najbitno. Adaleske me mangava stvarno, avdive da so vakergjum e Mikeske, mange zadovolstvo so ake, me sium sine adava privilegirimo, osetinava ma stvarno, vakerava tumenge, ko niso način me te obeležinav tumencar hem te slavinav akava 31 berš tumaro postojanje. Ko akava način, znači, sar umetnikija, me vakerava umetnikija, stvarno, nae samo i škola bitno, bitno i tano adava kozom tu te lafija kerea len ko delja, a tumare delja i tane stvarno na preterinava len, fenomenalno, hem tumen doboka dengen akale 30 beršenge so sarine amen, trebela te ova ponosna sekoj jekh pojedinačno tumen. Šaj tumen nane ine tumen but, ama dengen but amenge. Na džanava dali šaj te Super vakerdo, super vakerdo. Super vakerdo. Da? Ko adava smislo, me bi mangava ine te zaključina akaja programa, soske stvarno da, maratonsko programa kergjem la, te oven saste. Samo te pučav tu kozom milionja gledačija isi. Dobro, be, pa tu. Adava ka dikha palo kova, me mislinava negde isi amen dži ko duj, duj te kvaš trin iljade klikija, sigurno. Ka bičhalav tuke, ake obećavav tuke. Milionja ka. Aj, samo bašo, na kratko, jekh minuta, posle nek odjavinen pe ola, hem, bokhalilo maro vakerena mange okori. Bikinena sa nekoj po trin te kvaš euro akate pišinel. Dobro, savo romano patrioti sian tu be, mareske li misline akan? Na vakergjum me be, o maro bokhalilo, te vakerelo kotar o maro bokhalilo. Okej. Mangava samo te napomeninav hem premirno ka vakerav le, deka o naredno duj trin maseka i Agara Band pravela, plo YouTube kanali, kote so oven involvirime odote o Cirko, Dišo hem o Miki. Nedelno ka oven po trin neve klipija, hem lengere misafira. A? Hem lengere misafira. Hem lengere misafira, kote so ka oven premierno ki produkcija tari Agara Band, o najneve paramisija, so ka sniminen pe sekojdnevno, znači, sar so funkcionirela jekh YouTube kanal, ađahar ka funkcionirela da o kanali tari Agara Band. Znači, pooficijalno sastipe bašo jekh masek, duj ka finalizirinel pe odova da, ađahar da, ka produžinel i tradicija tari Agara Band ko online nivo. Šaj ađahar vizuelno na, ama ko online nivo da. Dikh, me radujnava ma, hem pana puti mangava samo te napomeninav, hem te potvrdinav adava so vakerava le uvek, bešava tumenge ko raspolaganje, ako šaj me, ko mo način, ko so šaj, znači uvek ka bešav tumenge ko raspolaganje, ko pomoć, dali ka ovel adava premierno nešto sikavdo ili ko seko slučaj, znači šaj te računinen amencar, taj mancar, soske smatrinava, dugujnaja tumenge akava dugujnaja tumenge čhavalen, ko tumari buti kerdo, najhari tano so šaj te keraja akava, znači te podržinaja jekhe, me ceninava tumen sarinen, poštojnava tumen, pogotovo me phrale e Cire, soske ov, uvek i tano mange adate, sar keda god ka trebol mange nešto, uvek i tano Cire adate ko so maksimalno, znači, pomoć, dela ma. Ked ka ave ki mande ki kafana, ka dikhav e Cire kaj ka ovel, me si mo adate. Dobro, ke dojde me so, Tuke ke jademe, ke pijeme. Te oven mange saste, ake premierno pana puti ka najavina, znači, phravela pe duj trine masekonge oficijalno stranica ko portali, YouTube portali, kote so, adate ka ovel tumen adava šajipa, znači, redovno te dikhen po duj ili trin serijalija, znači, ko kurko tari Ajgara Band. Ajgara Band, kova so ka ovel len, em redovno, redovno. Da, znači, amen adava ka spodelina, ko seko slučaj, ka oven, znači, informirime isto amare dikhutne da sar glasinena adaja stranica, sar šaj te arakhen tumen ki YouTube stranica, znači, sa akava ka ovel normalno informacija ka ovel amen, kova so tumencar isto ka spodelina, odnosno dikhutnencar. Mange na ačhola ništo javer, nego pojedinačno te zahvalinava tumenge, pana puti čestitinav tumenge o 31-to jubileum. Te oven mange saste veste, pana but berša te ikeren tumen ake agjaar složno, te asakeren amen, te širinen adaja pozitivno energija so isi tumen, adalestar amen da te ukoristina amen sarine pojedinačno. Hem o Allah neka arakhel tumen, tumare familijen, tumare maksumen, tumare unukon. Tari akaja pandemija, da? Znači, saste veste te irana amenge pale amaro životo so sine amen pred i pandemija. Pa šaj ka cenina hari pošukar o životo da, neli? Soske ka džana deka, pa, manuš valjani samo pozitivno te mislinel, a inače ako negativno mislinela, na uspenja ništo. Mora pozitivno te mislinel. Samo pozitivno, mo phral, me dikhav ko momenti 2 sati em 51 minuti trajnela i emisija, abe, odokha sigate nakhlja sar 2 berš em 51 masek. Veruj. Sigate nakhlja. A da, znači, no, panen više dosta. Ala, mora Oskar te džal te phirav le kasi. Sevgjul, te ove mange sasto, so odvojindžan odokha vakti amenge, barabar sa okolencar so dikhle amen, ka selaminkerav sarinen, ko anava te čičum ka holjanen mange, sarinen, kola so den dživudel ki Ajgara Band bašo akala 31 berš, sar muzičarja, pevačija, amala, taksistija, organizatorja, so bikinđe karte, sa so pomožinđe, kamermanja. A najviše okola so sledinđe amen erat. Oven saste em keren amenge afi so mekhav tumen bizo sojbe. Mandar, but mangav tumen. Te oven tumen da saste, amen ka dikha amen petok e Cirkoja, mislinava, oja, petok, kova kurko dikhaja amen ko Šutel, te ka ovel o Ric, oficijalno, kote so ka prezentirinel normalno i nevi organizacija Roma Integracija Centrum. Jekh pozdrav tuke em šukar. Okej, ajde. Ajde, pozdrav, pozdrav. Ajde, pozdrav. Miki, ka dikha amen. Pozdrav mandar, pozdrav sarinendar, em sledinen i stranica taro amaro phral o Sevgjuli. Ov sasto. Ajde, lokhi ti rat. Miki, tuke da mo phral, lokhi ti rat, tajsa ki buti? Na. Na, tajsa sim slobodno. O, posle odokha vreme, tajsa ka sova hari poviše. Odmorin tu hari pošukar. Ov sasto mo phral Sevgjul, panda jekh puti seljame dži ki tute, dži ki ti familija, baši pokana isto. Em dikha amen ki naredno prilika, ki slično tema, ne mora isto, ama slično. Nakol posledno, sigurno ka dikha amen i ko javera da teme, kote ka kera amenge hari poviše lafi muhabeti. Dikhena deka uvek. Lokhi rat tuke. Ov sasto, te ove mange sasto. Seljame dži tute, dži ki te gledačija, em kompletno ekipa so realizirinđa la erat akaja emisija. Ov sasto, ov sasto tuke da. Ajde. Pa kera dikhutne, ake akaja da sine panda jekh emisija koja so mora te vakerav dosta trajnda. Taro šukar razlogi trajngja i emisija, sar so dikhena deka sine amen adava šajipa, znači hari poviše te dzirkina ki avtobiografija isto tari jekh asavki popularno grupa koja so vodingela amare čhave, anavkerdi sar Ajgara Band. Znači, me avdive posebno sijum radosno so obeležingjem adala 31 berš lengere, i agjaar da ka bičhalav tumen, znači, ki jekh šukar rat. Oven saste so sien sine mancar tajsa ko 8 ili ko 9 sati, mora te dikhav, ko 9 izgleda. Isi amen, znači, panda jekh emisija, kote so adate ka ovel amenge o hodža Imer Ajdini, ki tema Miračluko. Miračluko, religiozno tema, znači, povikujnava tumen sarine ko pobaro broj, 8 o sati, znači, ili 9, ka oven tumen reklame mukle, oven amare gostije, spodelinen amencar, znači, tumaro vreme. Mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinava pojedinačno. Znači, sekoj tumendar kova so denda po pridones, kova so širinda akava live, kova so mukle šuže komentajra, hem normalno dži ko mo phral da, dži ko sa amare phralja kola so, znači, podržingje akaja programa, hem normalno dži ki redakcija koja so, znači, aki panda bešela amencar, hem tani desno vas amenge, hem akava sa koordinirinela. Znači, zahvalnost preperela isto lenge da, i agjaar da mange na ačhilo ništo javer, nego samo te zahvalinava pana jekh puti ko tumaro gledanost, kova so podržinena amen, mangena amen, poštujnena amen, uvek pratinena amen, mangava tumenge šukar rat, oven saste pana jekh puti so sien sine amenca dži ko dikhipa, dži tajsa ko 8 sati. Šukar rakje.